Link op man. A mir si rëm zréck mat Luigi's Mansion 3. Op Halloween hate mer jo schonn eng zimmlech laang Nuecht gehat, wou mer e bësse weiderkomm sinn. Mir sinn esou quasi, also wat wann et nom Gebai geet, si mer an der Hallschent. Mir hunn nach e puer Stackwierker virun eis a mir géifen déi ganz gären haut all duerchkréien. Natierlech weess ech net, wat eis nach erwaart, et ass nach ëmmer blind, mee ech denken, dat hei gëtt en Dräideeler. Dat heescht, jo, déi éischt Halschent hu mer hannert eis. Et huet och dono ausgesinn, gëschter Owend nach um 7 Auer moies. An jo, ech denken, dass mer elo déi zweet Halschent spillen. Mol kucken, wéi laang mer brauchen. Wahrscheinlech zitt sech dat elo ëmmer e bësse méi an et wäert nach eng béis Iwwerraschung kommen. Jo, an dann am drëtten Deel wäerte mer dann d'Kompletitioun man, also alles zu 100 Prozent duerchhuelen. Wa mer Kristaller fannen, sammele mer se natierlech direkt. Awer et gi Kristaller am Gebai, wou ech net genau weess, wéi dat geet oder wéi dat sollt goen. Wou mer do waren, si mer do e bësse stieche gebliwwen, hunn e bësse iwwerluecht, sinn net op d'Léisung komm an jo, doduerch den drëtten Deel ass dann fir d'komplett 100 Prozent. Sou, mol kucken, ech hoffen mir kommen haut wäit genuch, dass dat en Dräideeler bleift, soss jo gëtt et halt nach e bësse méi laang. Bei mir hunn ech de Pingu, deen niewebäi nach matspillt an ech si lo e bësse méi wäit wéi hien, dat heescht mir spillen net méi sou ganz gläich, mee e wäert mech wahrscheinlech schonn iwwerhuelen, denken ech. Salut Pingu! Schéi gudden Owend! Bass de rem prett? Ech si rem prett. Tiptop, maja da lee mer lo lass mat Luigi's Mansion 3. Dat Spill ass einfach sou gutt. Also ech sinn nach ëmmer déck hyped op dat Ganzt. 7 Stonnen hu mer schonn an dat Spill investéiert a mir si lo an der Eingangshalle. Ok, jo genau, mir haten eng Sneak Peek an de Musée gemaach an do wëlle mer lo weiderman. Sou, ech spillen haut zwar net méi mat Kabel um Kontroller, mee wireless. Heescht, ech si mol gespaant wéi d'Spill dodropper reagéiert. Sou, a mir sinn direkt schonn uewen am Musée. An hei hat mer e bëssen eppes duerchgekuckt, awer net sou ganz vill. An mir war haut. Oh, ok, oh, ok, direkt en Geheimnis fonnt. Mir war haut sou bëssen eppes duerch de Kapp gaang, an zwar fannen ech et déck witzeg wéi Luigi's Mansion, also schwätze mer mol vun der Gamecube Zäit, ne? Luigi's Mansion war jo dat éischt Spill wat fir de Gamecube souzesoen als Launch-Titel rauskomm ass, an dat speziellt wor halt éischtens mol dass et kee Spill vum Mario gewiescht, an zweetens de Luigi hat en Device, halt e Gadget bei sech, a sou huet sech dat ganzt iwwer déi ganz Gamecube-Ära e bëssen higezunn. An jo, och de Mario krut jo säin Device, den Flat. Mee komescherweis ass de Luigi säin Device méi laang bliwwe wéi de Mario säin. Also vu Sunshine hu mer ni méi eppes krut, während vu Luigi's Mansion et nach weiter Deeler goufen. An jo, bësse schued, well och Mario Sunshine immens staark ass an ech schwieren iech, wann Nintendo et rappt nach fir d'Switch en Mario Sunshine HD Remake oder esou eppes rauszebréngen oder en zweeten Deel, ech géif explodéieren. Ech gi scho bei dësem Spill komplett verréckt, wa Mario Sunshine kënnt. Ja, dann ass et komplett eriwwer. An mir hate jo och schonn d'Uspillunge vu Mario Strikers Charged gëschter, also dat ass dann net vergiess ginn, denken ech, bei Nintendo. Sou, Joé, kuerz Info, du bass d'Regie, ne? Wann de Stream sollt net funktionéieren an esou, so mer roueg Bescheed, da fixe mer de Problem direkt. A lo sprange mer an d'Spill eran. Mir sinn am Musée an. Jo, mol kucken wat eis hei esou erwaart. Mir hu schonn e Kristall fonnt. Do muss ech direkt soen, et ass bësse schued dass ech dass ech keng Vue hu wéi eng Kristaller mer an deenen eenzele Stackwierker schonn hunn. Ka mer zwar am Menü nosichen, mee ech mengen halt eng esou eng live Echtzeitanzeige hu mer net. Sou, an bis lo ass da näischt Verdächteges. Dach, hei hu mer den nächste Kristall. Musse mer mol kucken, wéi mer un dee kommen. D'Scheif aschloe wäert jo wuel kaum de den Sënn sinn. Sou, an dat heiten ass och eppes, dat hunn ech an der Entrée gesinn, déi Perl do. Un déi musse mer och iergendwéi kommen, well déi feelt nämlech heihannen. Ja. Kucken, wat eis fir béis Iwwerraschungen hei erwaarden. An natierlech ass jidderee rëm wëllkomm fir mat ze schwätzen iwwer Luigi's Mansion, iwwert iergend en Thema wat halbwegs mat Halloween oder Luigi's Mansion ze dinn huet. An natierlech däerf däerft der och mathëllefen, just wann ech gleeft net spoileren, dat wär fein. Sou, zéie mer hei mol op. Wat kënnt dann hei? Hei brauche mer eise Guigi. Weess ech dann nach, wéi dat mam Guigi geet? Nee, ech hunn et vergiess. Do ass et. Sou. Sou, hien zitt eemol hei drunner. Ah, lo loossen ech do lass. Dat ka jo net wuer sinn. Nee, ech maachen dat erëm falsch. De Green Mario, genau, de Green Mario ass do. Salut Ben, an elo fänken ech natierlech u mat laggen, firwat? Ok, Stream huet sech rem gefaang. Hoffe mer mol dass mer haut net gréisser, keng gréisser Problemer hunn. Oh, dat hei gesäit genial aus. Wéi ass et bei dir Ben, hues du der Luigi's Mansion kaf? Spills du et oder si gelooss? An ech gesinn, do ass den nächsten Toad. Dat kënnt iwwerraschend. An ech hunn iergendwéi e Gefill, wéi wann eisen nächste Boss scho virun eis steet. An jo, soe mer mol esou, op deen hunn ech iergendwéi guer keng Loscht. Dee mécht mer dann dach e bëssen Angscht. Sou, wat hu mer hei? Hei fënne mer nach en Häerz, aha, sou wéi dat kuerz virum Boss üblech ass. An ech denke, jo. Et führt kee Weg dran vorbei. Kënnt hei eng Cutscene oder muss ech den Toad einfach befreien? Ech ka mer scho virstellen, dass ech den Toad lo muss evakuéieren, wann eppes Gewësses hei zum Liewen erwächt. Nachts, nachts im Museum si mer hei. En zimlech coole Film, ech fand just, also keng Ahnung, eemolege Film tiptop, mee zweeten Deel an ech mengt gouf souguer en drëtten, jo huet net méi sou funktionéiert. Do huet och en T-Rex eng zimlech grouss Roll gespillt. Sou, anscheinend kënne mer den Toad hei befreien ouni Cutscene. Ausgesat. Hunn Link's Awakening am September kaf. Ah ok, tiptop. Ok, ok. Pokémon gëtt sech kaf, mee och nëmme an d'Spillsammlung gestallt. Ah ok, an der Rei. Majo, fair enough. Jo, Link's Awakening hunn ech ausgesat, well ech d'Spill éierlech gesot schonn eng Kéier gespillt hunn an et lo op der Switch net onbedéngt gebraucht hunn. Oh. Awer Luigi's Mansion, dat ass e Muss fir mech. Dat ass e Muss. An ech si sou frou, dass meng Skepsis komplett wech ass. Also, ah waart mol, dee fänkt déi Eeër do op, okay. Wäert muss mer, vläicht muss mer de richtege Moment ofwaarden. Oder eng domm Saach. Vläicht muss ech en oflenken. Yes! Genau sou ass dat. Ah, mir denke mol enker mat. Dat Ganzt mam Guigi hunn ech e bësse verdrängt leschte Stream. Do si verschidde Rätsel e bëssen hartnäckeg gewiescht an ech gesi grad, deen hänkt un där Staang do fest. Dee ka sech guer net beweegen. Eng gutt Saach. Gefällt mer awer och rem richteg gutt, also och mat der Musek, Wahnsinn wéi dat Spill, dat ass einfach sou gutt. Ok dat war lo e bëssen ze schnell, mee ech gesinn een vun deenen, ach looss mech den Numm, ech weess den Numm net méi, sou ech denken ee Luigi muss ech heihinner stellen deen oflenkt. Den aneren därf dann... Äh, nee, net ganz. Ah, dach, wat, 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 wat. Ah, nee, wat man ech dann? So, geh du mal no links. Dat muss um, op aner Saache rumkauen. Okay, ja, igitt, gi wat ech gewëssen wéi. Mir hate jo och schonn divers Kamerabugs. So, wat kann man da man? Gräif mech un. Oh, okay. De weicht dat Ganzt aus. Mussen aner Saache fannen. Ja, mee wat dann? Dach, héchstens wann d'Saach asaugt. Waarden bis dass säin... Ah nee, en, en, nee, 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 dat ass keng gutt Idee. Hie saugt dat net an, hien bléist dat eraus. Mir mussen eppes anescht fannen. Wat ka mer maachen? Ah, vläicht verstoppt sech hei eppes. Ja, de Louis, ja, dat huet, sou wäit sinn ech och scho komm, Igitt. Sou wäit sinn ech och scho komm. Ech muss do wech, ech muss do wech, dee gräift mech un. Ech soll... Ah! Okay. Huet de Guigi sou wéi e Knätsch benotzt an ech gesi grad, mäin Stream geet erëm an de Keller. Ja. Ech stoppe kuerz. Sinn anscheinend lo rëm do, also jo, wéi gesot, dat wäert sech iwwert den Owend wahrscheinlech erëm e bësse berouegen. A musikalesch ass dat hei schonn nees tiptop, also ech sinn wierklech, d'Atmosphär stëmmt an deem Ding. Also wat muss de lo man? Do huet en eng Krall oder sou freck gemaach. Oh Gott. Ja, dat hunn ech mer geduecht. Ech muss iergendeppes fannen. Ah, elo kënnt dat Häerz grad gutt. Ech, ech muss onbedéngt... Warte mal, wat kann denn déi Krall man? Kann ech domat eppes ufänken? Nee, net wierklech. Dranne läit e Steen. Schéint awer och eppes knaen ze wëllen. Oh Gott, dat ass net gutt, wou de Luigi do steet. Oh, dat bréngt guer näischt. Oh Gott. Do läit eng Perl oder sou. Dat ass Geld, ne? Ja. Ok, iwwerleeën, iwwerleeën. Wat ka mer maachen? Gesi mer eppes ausser déi Kralle? Firwat bleiwen déi Kralle bestoen? Ni eppes ze soen. Ech loossen e mol erëm knaen. Oh lol. Jo, tatsächlech. Hä? Luigi ass gestuerwen. Ja, dach, dach, dat schéint sou ze funktionéieren. Se mussen ëmmer de Luigi als Fudder do hileeën. Oh, Luigi, renn, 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 renn. Renn, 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 renn. Oh, jetzt bin ich Ja, ich kréien einfach keng Bits grad drop. Nein, net. Ah, rëm getraff. Ech hoffen de Stream fänkt sech alt ab und zu rëm. Sot mer sis am Chat ob et guer net geet oder sou. Fro och vläicht Joé mol de Ben wéi. Och am Discord oder? Nee, Discord net. Okay. Boah, et fänkt sech zwar andauernd rëm op, also. Oh Gott, ech brauch onbedéngt Häerzer. Ah, do ass Häerz, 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 komm mal hin. Ech mengen et rëm se gefaangen ze hunn, jo. Ja, si mer erëm zréck. Salut Relvoy. Oh, hei ass e Steen. Okay, dat ass bësse méi fest wéi déi Schanken. So, gi mer erëm e Guigi sichen. Wow. Ah, lo huet de Luigi net Ah, lo hu mer net getraff. Egal, droppen awer genuch Häerzer erof. Dat ass schéin ze gesinn. Sou, dohanne läit erëm e Steen. Lenke mer en mol of. An da renne mer mol bei de Steen, gi mer dee sichen. Ei, getraff. Mee mir sinn nach net ganz fäerdeg, wéi et schéint. Okay, bon, schaffen wir mal weiter mit dem Luigi. Wann dee stirbt, ass et net sou wëll. Ah, warte mal, säi Knachen, den hänkt lo fest. Blende mer emol. Kucke wat de mécht. Ok, e benotzt seng Schang. Ok, also mer mussen seng Well do ofwaarden. Ech denken da ka mer en asaugen. Yes. Da komm mer hinner. Sou. Huele mer dech hei schéin. Zack. D'Musek ass richteg gutt, also wierklech mega. Do kënnt erëm seng Well. Ah nee, dat war näischt. Ech gesi grad, de Luigi ass e bëssen getraff. So. De Boss leeft jo relativ gutt, just dass eise Luigi e bëssen dout ass. Sou, rem bësse Liewe gesammelt. An da misst e schon down sinn. Wa mer dat elo nach schéin hikréien hei. Zack! 42, 22 an 2! Uh, e lieft nach eng kleng Ronn. Mee ass net sou schwéier. Mir hunn och rem voll Liewen. Gesinn ech am Fong kee Problem. Weess ech guer net, hu mer den Toad gerett? Ass dee fortgelaf oder wat ass mat deem geschitt? No op eemol net méi do. Sou, an domat bass de down. Ah, nee, okay, den T-Rex hat d'Bild giess. Okay, okay. Majo dann gi mer dee mol befreien. Den zweeten Toad, deen och nach vum Lift vum B2, oh interessant, also vum zweete Stack am Keller. De Schalter huet. Yes, da komm mat Toad. Dat war e kuerzen Stackwierk. Ups, ech hunn e geblennt. Dat wor e kuerze Stackwierk. Déi aner ware méi, also déi waren definitiv méi laang. Et kann natierlech sinn, dass hei nach eng Iwwerraschung kënnt an ech freeë mech hei och schonn op d'Postgame, well ech mengen hei ass e bëssen eppes lass. Also wa mer kucken op déi 100 Prozent ze kommen. Ech kucke lo just déi, ja den Toad deen wäert jo wuel kaum eng Scheif zerstéiere kënnen. Ah, näischt gesot. Problem geléist. Ma dann, Toad, dann bass de nach e bësse fir d'100 Prozent zoustänneg. Gëff eis mol nach hei de Kristall. An op der anerer Säit war déi Perl do. Ech weess lo net, ob dat eng richteg Perl ass oder ob déi och fir iergendwou hinzestellen ass. Ah nee, dat war eng richteg Perl, okay. Dann huele mer hei d'Mënz nach. Nach eng Fro, Firwat brauch en Hotel e Museum? Hate mer jo scho mam Studio beschwat. Firwat eigentlech? Mécht wéineg Sënn. Sou, an dat dunn, ass dat och eng normal Perl oder? Ech hätt geduecht do misst een nach eng zweet asetzen an da kritt een nach iergend e Geheimnis, awer anscheinend net. An ech si mer sécher hei un de Maueren ass och iergendwou iergendeppes unsichtbar. Da schéngt een d'Leeder erop goen ze kënnen. Ja, ja an nee. Hei feelt en E. Och interessant, musse mer och iergendwou fannen. Oh, do ass e Geescht. Oh, dat ass en Edelsteen. Da komm mal hinner. So. Zack. De bloen Edelsteen oder de weißen. Komm mal hinner. Yes, de wäissen. Okay, tipptopp. Da hu mer scho méi Edelsteng agesammelt, wéi mer eigentlech geduecht hunn. Ja, sou, dee. Huet een en Eeë iergendwou gesinn? Ah, waart mol, ech ka mer gutt virstellen, dass. Nee? Okay. Ech kann dech awer zerstéieren, oder? Ha! Ech sinn einfach ze gutt. Oh lol! A wann dat Déngen op den Toad droppt, dann sammele mer de Kristall och an. Ouni Animatioun. El Trollboy, ha? Speedrun, wéini kënnt en? Wann s de nach do bass. Wéini kënnt de Luigi's Mansion 3 Speedrun? Sou, hei hu mer och näischt. Hanne läit och keen Ee méi, ne? Kënne mer dat hei zerstéieren? Nee, dat kënne mer net zerstéieren. Was déi Biischt hei weess ech och net. Mee bon, dro mer den Toad mol. Wat? Wéi, wat? Wat huet den Toad da gemaach? Spréngt vu Mauer zu Mauer. Bon, droe mer den Toad mol a Sécherheet. En huet eis awer gutt gehollef. Dat ass och sou onlogesch. Hatt gesäit eis de ganz Zäit, mee hatt mécht awer och näischt Wierkleches. Nach en Toad, d'Prinzessin Peach an de Mario. Also d'Halschent hu mer gepackt. Jo, da gi mer mol an dee B2 do. Kucke wat mer do esou fannen. Ah, déi Animatiounen sinn einfach genial, also wierklech gutt gemaach. Wat ass dat dann? D'Waasseranlag? Ah, nee, eppes mat Waasser. Egal, gi mer mol kucken. Och déi Loading Scene hei am Lift, man, sou gutt. Ech ka vun dem Spill nëmme positiv schwätzen, deet mer leed, de klenge Fanboy bei deem Spill. Ech kann net vill kritiséieren, wat Luigi's Mansion 3 ugeet, bis lo. Bis op deen ee Bug do, mee ok, dat kann een och mat Patcher fixen. Dat ass lo wierklech näischt Grousses. Interessant, hei hannen verstoppen sech Goldmäis. Aha, all Secret fanne mer. Do uewen ass eng Këscht. An do ass rëm esou e Rouer fir de Guigi, mee dee schéint do iergendwéi rauszekommen. Ah, kuck, wann ee vum Däiwel schwätzt. Do ass elo just. Mécht dat Sënn? Ech gesinn hei elo nach wat. Mir hu och eise Saugnapf, ne? Deen däerfe mer jo och net vergiessen. Hei schéint een och e Saugnapf drop maachen ze kënnen. An iergeppes dobannen ze gesinn, ze kréien. Ah, Mënz. Okay. A Joé, wéi ass bei dir den éischten Androck vum Spill? Du hues jo och d'Halschent lo quasi duerch. Quasi, jo. Ech hunn elo endlech och de Filmstudio endlech duerch. Okay. Also de Filmstudio war wierklech gutt. Wou bass de elo genau drun? Also soe mer mol esou, hues de am Filmstudio dat knifflegt Rätsel och geléist? Ja. Mega gäil, ne? Ech gesot, ech hung do wierklech laang drun. Ech och. Ech si gëschter nach hin an hier mat honnerte vu Saache gelaf. Ech wosst net wat gebraucht gëtt. An ech wëll lo kuerz nach eppes kucken. Leitfaden denken ech ass et. Nee, op der Kaart, op der Kaart schéint et ze sinn. Ech wëll enker an de Studio, well mir ass eppes agefall gëschter Owend virum Schlofe goen. Okay, nee. Ech mengen, ech kommen nach un e Kristall, deen ech net hunn. Dat maache mer dann demnächst. Sou, mir ginn do duerch an nes dohinner Sue sichen. Okay. Wéi komme mer un déi Truh? Do si Stiwwelen uewen. An e Stahlträger ass dohannen, dee mer och iergendwéi ustaubsaugen kënnen. Awer net vill geschitt. Ah, ech gesi lo grad, do feelt eng Leeder. Ah. A schon ass de Problem erëm geléist. Also mir kommen haut anscheinend gutt virun, nach. Mee mir si fit. An ech wosst guer net, dass déi Séilen Schued man. Hunn se dat och schonn am zweeten Deel gemaach? Jo, hunn se och. Ah, okay. Da sinn ech ni getraff ginn am zweeten Deel. Halleluja. Sou, dat sauge mer alles an. An an der Këscht hu mer wat? Och nëmme Geld. Bah, wat heescht nëmmen, ne? Mir sinn zefridden domat. Mir brauchen dat jo ab und zu. Dat si jo esou Bonien, déi mer. Oh nee, Goldbarren, net verschwannen! Ja, déi hu mer nach krut. Okay, da gi mer elo mol weiter. Oh, okay. Oh jo, okay, dat gëtt natierlech mam Guigi lo e bëssen Ëmständlech. Dee ka jo net duerch Waasser goen. Awer mir schéinen en hei ze brauchen. Okay, dat war nix. Hei kënne mer de Waasserstand änneren. Ech gesinn do e Schlëssel. Kann et sinn, dass de Rouer anescht tickt, wann ech dat ëmgedréint hunn? Nee, mécht et net. Okay. Ech gesinn de Rouer, dee verleeft iergendwéi do hannen hinner. Sou direkt gesinn ech awer elo hei näischt. Mol den Dësch op d'Säit. Mir mussen iergendwéi do rop kommen iwwer dee Rouer. D'Dier ass och zougespaart, ne? Ja, okay. Also mir brauchen de Schlëssel. Nee. Okay, domm Fro, mee wat geschitt dann? Ja, okay, logesch, ne? Mee wat geschitt dann, wann ech hei raginn? Kommen ech da wierklech op där anerer Säit raus? Ja, man ech, okay. Dat Rad muss dach iergeppes ze dinn hunn. Dat ass jo net einfach opgedréint gi fir näischt. Wat mir elo géif afalen ass, dass hei op der anerer Säit iergendeppes anescht gëtt, wann ech dat Rad aktivéieren. Mee och dat. Ech gesinn do e Kristall. Also iergendwéi musse mer hei hannert an den Hannergrond kommen. Wéi? Wësse mer leider nach net. An ech gesinn direkt och leider näischt. Kann natierlech sinn, dass mer hei guer net weiderkommen. Nee, do kann ech och näischt uliichten. Duerfen hänkt Geld oder? Ja, Geld am Rouer. Also iergendes mat Waasserdrock ze dinn. A mir kënnen och nëmmen zwou Astellunge man, oder? Äh, obwuel. Entweder oder, oder kënne mer. Ja, mir kënnen och alles dréchnen. Also, jo. Keng Ahnung, op Null setzen? Hm. Ah, waart mol, hei ënnen schéint eppes ze sinn. Nee? Nee, anscheinend och net. Och keng Plaz fir e Pëmpel eventuell drop ze schéissen. E Rouer dee mer lass kënne rappen, nee. Een eng Iddi am Chat? Sou ass zou. Sou leeft d'Waasser net. Hm. Ganz interessant, dat Rätsel. Hei hu mer nach eng Schaffkëscht, déi mer net wierklech opkréien. Huet dat eppes domat ze dinn? Kann ech déi beweegen? Nee. Ah, warte, anscheinend kann ech se awer opman. An och futti man. Ass awer och nëmme Geld dran. Ah, obwuel, obwuel, do ass en Hummer, mee deen ass och nëmme fir anzesaugen, okay. Dat do, kann man dat futti man? Ja, natierlech, kënnen alles futti man. Okay, ech gi just ganz kuerz an eng Paus. Deet mer leed, ech muss eppes kuerz man. Dir kënnt jo schonn driwwer grübelen, wéi et hei weitergeet. Bis gläich Joé, du bass dann am Stream, du kanns also nach e bësse mam Chat interagéieren. Ech sinn direkt erëm zréck. Ja, gudden Owend Dark. Ah. Wéi ëmmer et, wéi geet dir? Sou, deet mer leed fir d'Ënnerbriechung, si rëm do. Et kann och sinn, dass ech herno nach eng Kéier muss kuerz AFK goen. An et huet sech eppes am Chat gedoe. Bonjour Dark, bass de rëm do? Ma hei leeft Luigi's Mansion rëm. An jo, mir sti virun engem Rätsel, wou mer net genau wësse wéi et weidergeet. Ech zwar och elo. Bass du och hei? Nee. Ah ok. Mat der Poubelle. Der Poubelle. Oh, do hunn ech iergendeppes verdrängt. Do hunn ech iergendeppes verdrängt, do weess ech elo net méi genau wat s du mengs. Mat der Poubelle am Filmstudio. Jo, déi esou béis Mäsch krut huet. Ah jo, ok. Miwwelstéck. Jo. Ok, also wann s de et weider weess, so Bescheed. Ech kann Jo, der. ma ja, ech froen dech grad, weess du wéi et soll maachen? Jo, du muss, du muss dat Miwwelstéck halt mam Pëmpel kapott man. Méi och net. Méi och net. Normalerweis kippt en dann ëm an da kanns de mat der Reeboulut d'Séil eraushuelen oder sou. Oh. Do muss ech mol drop kommen. Sou, wat ass domadder? Kann ech och näischt man. Ganz komesch. An dat eenzegt, den eenzegen Agang dee mer hunn ass hei d'Basement. Ok, iergeppes huet, iergeppes ass och hei ënne mengen ech, ënnert eis. Wann ech dat richteg kucken. Kéint awer och nëmme sou ausgesinn. Gutt, dann dréie mer mol einfach d'Waasser erëm op an da kucke mer wat da geschitt. Also wat mer mat deem Waasser kënne man. Muss jo iergend e Grond hu firwat dat Waasser hei ass. Firwat ass dat Waasser hei? Firwar? Dat ka jo wuel kaum fir näischt hei sinn. Ech gesinn och grad, do verleeft de Rouer. Zwou Richtungen, eemol heihinner an eemol dohinner. An do hänkt Geld. Kann ech de Rouer iergendwéi rauszéien? Ah, dat hat ech scho bal geduecht. Oder mam Pëmpel hei eppes maachen? Nee. Wat kéint een dann hei maan? Dark, bass de nach do? Hues du eng Idee? Wat kann een hei maan? Ech fannen elo direkt och näischt. Déi Ketten do ass nach interessant. Mee déi reagéiert och nëmmen op mäi Staubsauger. Wierklech eppes domat ufänke ka mer och net. Menger Meenung no muss een iergendwéi e Rouer dréinen. Ech erkennen och ganz schlecht wat dohannen ass. Oder hei d'Mauer futti man, mee et geet net. Also ech hunn de Moment hei keng Ahnung wat se vun eis verlaangen. Vläicht ass et och ee, vläicht ass et och grad dëse Rouer deen do anescht tickt well d'Waasser leeft, mee ech gleewe kaum. Nee, et gesäit net sou aus. Nee. Nee, nee, deen huet domat guer näischt ze dinn. Nee, de Pempel bleift do drun net pechen. Wasserdrock war. Sorry, sinn net am Spill dran. Mäi lescht Luigi's Mansion ass scho bëssen hier. Jo, bah du muss net extra am Spill dra sinn, mee vläicht hues du e Gedankegang wéi mer hei weiterkommen, dee mir elo nach net haten. Problem ass deen, mir stinn hei virun enger zouener Dier. De Schlëssel fir déi Dier ass hei uewen. An jo, mir kënnen duerch déi zwee Roueren hei goen, mee déi si matenee verbonnen. Dat heescht, wa mer lénks raginn, komme mer riets raus. Mir mussen awer an déi Rouer hei uewe kommen, wou de Schlëssel ass. An mir wëssen iergendwéi net genau, wou. Ah, wat? Ausser déi Mauer do ass falsch. Ah, okay, okay. Okay. Hat nees ze vill laang Zäit gebraucht fir sou eng Dommheet. Komm eriwwer. Ach, natierlech ass déi Mauer falsch. Erkläert awer trotzdem nach net, wéi mer un de Kristall kommen. Oder anscheinend dach, anscheinend kann man do eroplafen. Jo. Funktionéiert alles. Ma tipptopp. Problem scho geléist. An och de Guido huet seng Cutscene fir de Schlëssel eranzestiechen. Ah, kann awer net dragoen. Ja, stëmmt. Dofir brauch man de Luigi. Okay. Oh, do sinn der bësse méi wéi zwee. Ech lo den do mol dot. Sengem Kolleg. Ja, déi kleng si jo kee Problem. Keng Ahnung, firwat een déi an Luigi's Mansion rabruecht huet. An du mam Eemer. Kann ech him den Eemer ofhuelen oder wat soll ech man? Äh, sieht net so aus. Betätigen wir dat mol. Da sind überall der Räder. Dir hätt souguer e puer Unzeig, eng déi futti ass. An do komme mer mam Guigi ran. Hien do mécht iergendwéi näischt. Gesäit och net wierklech eppes. Ah, okay. An elo, déi Vue ass halt sou gäil, wéi en dat gemaach huet. Sou, mir musse elo d'Waasser ofdréinen iwwerall. Ah, dann taucht d'Waasser op där Säit op. An du, bass du do fir eis ze hënneren oder ka mer dech och wierklech besiegen? Anscheinend jo net. Ah dach, ja, stëmmt. Voilà, weg mat dir. Da kënne mer eis mol e bësse méi konzentréieren, well den Geescht net onbedéngt do. Oh, was bist du da fir een? Weg. So. So, äh, wen hat mer lo scho betätegt? Okay, lo kënne mer mam Guigi heihinner kommen. Lo oppassen. Hei dierft mer normal stoen, oder? Sou. Maache mer dat Ganzt erëm zou. Ja, alles okay. Sou, dann kritt déi Dier hei Stroum. Hei ënne war och nach eng Dier. Kënnen also mam Luigi och nach iergendwéi do ënnen hinner. Wéi dat soll goen. Iwwer eng Leeder vun do ënnen. Den Eemer hei, huet deen eppes ze soen? Anscheinend jo net. Bon, gi mer mol einfach weiter. Gesäit sou aus wéi wa mer do nach eng Kéier erakommen. De Raum ass nämlech e bësse ronn. D'Filteranlag. Eng Maus déi eis erschreckt, okay. Mhm. Anscheinend rëm esou e Waasserrätsel. Okay, ech hunn d'Geheimnis do scho gesinn, also keng Angscht. Do verstoppt sech nach en Agang. Da gi mer do mol ran. Komme mer dann hin. An e ganz anere Raum mat engem Banjo. An ëmmer schéin oppassen, ob der net Kristaller gesitt, déi dës Kéier wéi en Tournevis ausgesinn. Oder Schrauweschlëssel. Sou, an hei muss mer d'Waasser dann ausman, ne? Ass et sou? Bestëmmt. Sou, och nëmme Geld, leider. Do ëwen ass eng Kartrongskëscht. Ja, da gi mer erof d'Amazon-Liwwerung. Soll mer do ran? Nee, nach net, ne? Ass dat de Wee fir zréck? De Banjo, seet deen iergendeppes? Nee. Da gi mer mol einfach ran. Ah, do gesi mer een. Do ass een. Deen huele mer eis. Tiptop. Deen hu mer dann och schéi fonnt. An da geet et weiter. Ech gesinn do Roueren. Ah, okay, déi Maschinn funktionéiert. Wat mécht déi? Déi dréint déi Brécken do. Okay. D'Rätsel hunn ech scho verstan. So. Komm mal, Geld. Ah, Goldbarren. A lot of Goldbarren. Déi kann een opman, ne? Ja, sinn och einfach Truhen. Spezielles. Sou, ech gesinn hei, hei schéint eng Leeder verschwonn ze sinn. Ah nee, déi kann ee mam Pëmpel erofzéien. Och net, okay. Da schéckt mer de Luigi mol hei hannen hinner. Wat fanne mer dann hei Schéines? Ënnert dem Waasser verstoppt. Näischt Spezielles? Ne, anscheinend net. Okay. A wat geschitt, wa mer hei zwou Unitéiten... Nee, dat seet guer näischt, okay. Sou, et ass zougespaart. Elo kënne mer opmaachen. Ah. Oh nee, elo soss du dach drénken. Keng sou eng Zeen. Waart. Kënne mir schwammen? Oh, wéi süß, den Hond rett eis. Ah, okay, dofir ass déi Leeder. Nee, mee kënne mer da wierklech schwammen oder geet dat Waasser ëmmer méi héich? Da muss mer jo mol ganz schnell ofdréinen. Ja, anscheinend. Yes, dat maache mer och. Was ass dat do hannen nach? Et huet immens ausgesinn wéi Kristall. Do hänken och nach Suen dran. Wat, wéi kënnt hien da lo heihinner? Hei ass dem Homer seng Aarbechtsplaz. Ah, kuck, an do ass deen eenzege Knäppchen, deen ee betätege muss. Hä? Hu ech eppes falsch gemaach oder firwat sinn ech, ass de Luigi esou erschreckt? Ech gesinn do e Geescht, jo, okay, eng Truh. An do ass de Schalter, okay, gesäit liicht komplizéiert aus. Hä? A wat war dat do elo gutt? Firwat sinn ech do erschreckt? Einfach sou. Kuck, et gëtt Pai. Ah, kuck, hei ass nach de Rescht vun der Pai. Oh, okay, Homer Simpson verdéngt gutt. Ah, kuck, hei schéint eng Kaffismaschinn hinzegéieren. Ass dat sou? Nee, anscheinend net. Okay. Ah, do ass vläicht eppes verstoppt. Ja. Jo, an dat mécht lo wat? Keng Ahnung. Do uewen ass nach eppes. Do ass awer näischt unsichtbar. Ja, dat Dénge kann ech mol uschéissen. Also dat muss dann iergendwéi erofkommen. Mee wéi? Hm. Schéint nach net fir elo ze sinn. Och dat hei gefält mer erëm déck gutt. Also ech si kee Fan vu Waasserlevelen a Videospiller, mee dat hei mécht erëm déck Bock, gell? Also wierklech tiptop. Joé, wou bass du drun? Museum. Ok, nice. Wéi war den Boss géint d'Kaz? Oh, dass si 3 Liewen huet. Ultra gäil awer trotzdem ne? Wéi dat an Szenerie gesat ginn ass. Mat bësse Backtracking leider, mee ok. Ja. Ass ok. Dat ass jo haut Standard bei Nintendo. Läit do e Pummeluff am Waasser? Ah nee, dat ass e Spuerschwäin. Ok. Ech hat iwwert falsch gekuckt, well kuck, nee, éierlech, wann der kuckt, d'Nues gesäit aus wéi déi. Krausel déi d'Pummeluff als Hoer huet, an dann déi zwee Oueren logesch, an dann d'Been déi esou do si gesinn aus wéi Aen. D'hätt och e Pummeluff-Plüsch kéinte sinn. Sou, de Luigi kann sech hei duerchsneaken. A lo musse mer kucke wéi mer hei, hä wat ass dat do? Ass do Gold dran? Ah ok, ee Rouer schéint, hä? Ee Rouer schéint falsch ze sinn. Ah, da komme mer do ënnen hinner. Do koum schonn de Luigi hin, ja dat bréngt eis net vill. Dann erëm rop. Duerch d'Waasser komme mer net, ka mer och net ofschalten. Okay. Do maache mer d'Dier op. Firwat? Ah, well de Luigi mam Boot fuere kann. Pummeluff. An dann zielen d'Leit, ech géif ze vill Pokémon spillen. Ja, okay, mee do hunn ech wierklech, keng Ahnung, einfach Pummeluff gesinn. Hannendrun ass e Wise an d'Waassermeloun do, jo. An déi eent ass Anton. Mam Anton schéine mer elo gläich ze fueren. Sou, wat maachen ech hei? Nee, ech ginn dauernd an de falsche Rouer. Sou, hei gi mer eran. Ech denken, et ass jidderengem bewosst, wat mer hei erëm musse man. Zack. Dat bleift esou. An da fuere mer mam Anton d'Waasser hei erof. Ok, déi Steierung ass e bëssen eekleg. Ah, obwuel esou geet dat. Mee ech saugen an. Ass hei näischt? Dach, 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 kuck mol do. Dat ass alles ähm, envers. Also wann ech no lénks steieren, dann dréint e sech no riets. Dat ass e bëssen. Ah, dat ass de komesch, Mann. Ech hoffen, domat gëtt net ze vill gespillt. Kee Fan dovun. Ech loossen och déi Waassermeloun an dee Bamper do. Sou, voilà, elo hunn ech. Ah! Oh, dat ass eng Bomm! Géi wech! Oh. Okay, déi ass elo zou. Elo kann ech hien hei uewen duerchgoe loossen. A wéi geet da weider? Da kann ech den Déngen do. Firwat? Dat mécht dach kee. Ja dach, sou mécht et. Jo, dat do mécht Sënn. Ech saugen an ech ginn an déi Richtung. Do ass e Fësch am Waasser. Mee kann ech déi Bull dann net hei betätegen? Nee, geet dat net? Okay, d'Meloun hu mer elo gefaang. Cool. Äh. Ganz verwirrend dat Ganzt. Oh Luigi, explodéier lo net, gi do wech. Déi Musek och. Ah, ech kréie mech net an déi Richtung gedréint, dat ass eng Merde. Sou, lo hu mer et. Wat mécht dat do? Huet een opgepasst wat geschitt ass? D'Waasser ass ofgedréint ginn, ne? Ah sou. Dat dréint sech awer ëmmer erëm zeréck. Okay. Wat ass dat do? Nëmme Geld, okay. Ja, Geld braucht man elo net direkt. Wir müssen dat Geländer erëm opmachen. Och komisch, dass... Also, kann jo net sinn, dass déi Klapp do net geet. Da komme mer dunn eng Kéier zréck. Oder mir maachen do eppes falsch. Kréien ech den Eemer do net erofgehäit? Nee? Okay, da loosse mer dat mol aus. Yes. Déi nächst Dier op. Och Gott, de Level erënnert mech och. Oh, ah, nee. Ah, nee, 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 wat geschitt elo, wat geschitt elo? Wou muss ech hin? Do si Bumper. Oh Gott, ech muss... Ech muss iergendeppes ganz schnell maachen. Dat ass e Scrolling Level. Oh, schnell. Oh, ech gesinn d'Bull. Okay, ech gesinn d'Bull. Mir si gläich do. Äh, falsch geduecht. Mach schnell. Wo si mer lo? Wo si mer lo? Oh mäi Gott, oh mäi Gott, oh mäi Gott, dat gëtt knapp. Oh, dat gëtt knapp. Ah! Okay, dat war den Checkpoint, ëmmerhin. Oh, free dech net ze fréi, Luigi, well sou gäil ass dat Ganzt hei net. Dann explodéiert d'Bomm schonn. D'Waassermeloun net beréiert huet, oder wéi? Oh, dat ass awer wierklech knapp bemooss, also. Oh, dat ass awer wierklech eekleg, dat do. Mee ech hunn elo eng Idee. Ech wäert de Luigi dozou bréngen, dass en sech awer hallefwegs e bësse vun deem Déngen do ewech beweegt. Äh, jo, hie muss jo guer näischt hei man. Mir si jo schonn duerch den Checkpoint. Sou, du gees lo schonn hei duerch. An Luigi, du bléis lo... Nee, dat war falsch. Ech brénge mech selwer ëm. Ass dat net schéin? Genau esou. Ah, waart mol, waart mol, waart mol. Mir hu e bëssen Zäit. Ech gesi lo grad. Dat ass ultra eekleg, ech soen iech et. Mee ok, dat ass awer kee Scrolling Level. Wann ech dergéint blosen, dann geschitt och näischt. Mee ech gesinn hei. Ok, et schéint ee bal hei nach eng Kéier zréckkommen ze kënnen, wa kee Waasser méi do ass. Gesäit nämlech dono aus. Mee hei ass den grénge Kristall vun dësem Beräich. Sou. Ass eng Bomm. Ja, do schéngt een iergendwéi anescht nach zréckzekommen. An dat ass alles Instakill, hä? Oppassen. Ech hoffen, dass mer elo geschwënn fäerdeg mat deem Blödsinn sinn. Well et ass net esou gäil, muss ech soen. Okay, mar du elo mol hei Paus. Du kanns do riwwer, firwar? Ja, gi mol einfach riwwer. Gi mer do erof an da komme mer do an d'Mëtt. Ass dat nëmme fir Geld? Wéi et schéngt. Okay. Da gi du mol do riwwer. Luigi bleif hei. Ech verstinn dat mat der Klapp net. Kann ech déi Klapp net beweegen? Betätegen. Muss dach goen. Ja dach, et geet. Also do hannen ass dat normalerweis och gaang, da komme mer nach eng Kéier zeréck. Ja, an dat mécht Klapp, ja do geet et wahrscheinlech bei den Edelsteen. Elo däerfe mer hei aangelen, oder wéi? Oder wat geschitt hei? Okay. Boje mécht Geld. Do gesinn ech och erëm Picken. Interessante Level. Sou, fuere mer emol ronderëm. Sou. An da kucke mer, dass mer mam Guigi hei gutt duerchkommen. Dat huet och geklappt. Oh, do sinn Haifëschen. Oh nee, déi hunn ech net gesinn. Wat eng Missioun erëm. Mee egal, dat ass eppes Neies an et passt erëm an d'Spill tiptop eran. Den Luigi op der Eent. Sou, ech mengen dech drécken ech lo mol hei un. Ah, dat mat der Steierung. Oh Joé, wanns du bis heihinner kënns. Ech kommen dohinner, jo. Ganz hässlech Steierung. Sou. Ja dach, hei schéint d'Iwwerschwemmung iergendwann opzehalen, well ech gesinn do ënnen och nach e Rouer ënner Waasser. Ech mengen hei kann een deemnächst och eng Kéier driwwer lafen. Sou, a wéi kréie mer elo déi Haifëschen do besiegt? Äh, sinn dat Geeschter oder? Hm, komesch. Wéi komme mer laanscht déi hei? Elo musse mer e Plang hunn. Ech mengen ech schécken de Guigi mol direkt vir. Dee ka jo hei duerchlafen. Ja, mee dee kann. Logescht wär, wa mer hei ënnen eis plazéieren. Mee déi schwammen eis jo no. Hä, ech verstinn dat rëm net. Déi Musek ass och nice, ja. Mee ech kommen net laanscht déi Haien, ech weess net wéi ech soll do duerchkommen. An ech kréie rëm deen dommen Déngen do net hin. Sou. Wéi kommt man duerch déi Haien? Ech verstinn dat net. Ech man hei op. Da kommen déi Haien. Wéi verhënneren ech dat? Luigi kann se jo kaum besiegen, oder? Ech misst se bal hei eropsaugen. Geet dat? Oder asaugen, wann dat méiglech ass. Ech probéier mol einfach mat asaugen, wann se kommen. Ja, mee et sinn der 3 Stéck. Wéi soll ech déi 3 da geziilt asaugen? Dat si Geeschter, okay, dat ass scho mol gutt ze wëssen, mee. Da muss ech déi blenden, jo, Stroboblitz. Ah, mir verléiere Liewen hei, okay, gutt ze wëssen. Ah, dann. Häerz, komm mol hinner. Ah, RIP Häerz. Okay, da konzentréiere mer eis mol bëssen. Stroboblitz ass ugesot. Also ech muss mech dann dréinen. An déi allen 3 iergendwéi mateneen timen. Dann dréin dech, Luigi. Nee, dat geet net. Nee, dann hunn ech keng Ahnung, wéi dee Schäiss soll goen. Wéi kréien ech déi Haien do ewech? Ah, wart mol, hei, hä? Ass hei kee Geheimgang? Dach, hei ass iergendeppes. Ah, cool. Geldreen fonnt, awer... Näischt wat eis weiderhëlleft. Nirgends Häerzer dran. Joé, wat ass deng Idee? Bass de schonn do? Nach net. Zu der Passage wou do d'Waasser do gläich rop geet. Ech waart mol einfach op dech, loossen dech mol einfach arennen. Okay. Well, keng Ahnung, hues scho gesi wat kënnt? Ja, ech hu gesinn. An, hues schonn eng Idee? Hm. Ah, dat ass net déi richteg Äntwert. War schon eh geet gefrot, wat ee kënne maachen. Ech, ja, ech kann enker froen, mä hm. Nee. Deem seet näischt zu den Haien. Hm. Wéi wäit sinn ech da fort, wann ech do beim Waasser duerch sinn? Also soubal s de op der Int bass, bass de am nächste Raum do. Problem ass, ech däerf net méi getraff ginn, well soss sinn ech dout. An ech wäert de ganzen, däerf de ganzen Schissi Du kanns dach, du kanns dach an d'Labor goen, oder net? Wat kann ech? An d'Labor. Ja. Ma da kanns de direkt Knache kafe goen och. Ah, boah, ech hunn nach e Knachen. Well da kënns du an den Checkpoint do rëm raus rëm. Ah, okay. Hunn ech och scho geprobéiert fir e bëssi ofzekierzen. Ok. Nope. Dat ass keng Ofkierzung. Ech huele mer elo mol eng Cola an da waarden ech op de Joé. So mer mol wanns de bei deenen heie bass a hues de schon e Plang? Fir de heien ze besiegen hunn ech nach keng Plang. Ah, moien Int. So héchstens fortblose mee dat bréngt eis jo och net wierklech weiter. Jo ok dach dach ech hu lo e Plang. Am Fong, ja, Ah, mee. oh mäi Gott, déi Steierung ass sou eekleg. Oh mäi Gott! Ja, nee, mäi Plang, okay, Jungs, ech probéieren dat a wann ech drop ginn, da ginn ech halt drop. Dat ass ee Raum virum Boss. Mäi Plang ass et lo einfach erëm zréckzeschwammen op déi Insel a waarden, dass déi Haien dohinner kommen an dann d'Haien einfach frecken. Mee ech fäerte ganz meng Int geet dann och kaputt. Een e bessere Plang am Chat? Wann net, da maan ech meng Method, déi wahrscheinlech näischt bréngt. Oder muss se ganz schnell duerchflitzen. Dat kann natierlech och d'Léisung sinn, mee ech weess jo net wéi et op där anerer Säit ausgesäit. Wann ech do an eng Sakgass fueren, ginn ech och freck. Pff, Hals und Beinbruch. Hals und Beinbruch. Éischten Doud am Spill. Okay, do kommen d'Haien. Éischten Doud? Ech si scho puer mol gestuerwen. Ah, bei mir war et den éischten richteg offiziellen Doud. Du weess jo, ech hat jo och e klenge Problem. Ech mengen, dat do war net sou gescheit. So, nee, zielt awer net. Jo, come on, dat ass jo Blödsinn. Also ween gëschter net dobäi war am Planzeboss, do ass d'Kamera mer einfach an den nächste Stack gaang an ech konnt näischt méi man. Meng Kamera war einfach fixéiert am anere Stack ouni eppes gewollt ze man. An jo, dunn hunn ech halt missen d'Spill nei starten, well et war gesoftlockt. Sou, wou sinn déi hei elo? Ja, d'Bomm ass explodéiert, schéin. Ech hu keng Ahnung, sinn d'Hai, äh, kommen d'Haien nach oder? So. Iergendwéi sinn d'Haie rëm despawned, also iergeppes muss mat där Dier sinn. Bis dohinner, bis un d'Ufer kommen se jo guer net. Oh, wat ass dat eng Steierung! Ja, déi Steierung ass total nerveg, bëssi nerveg. Ass alles ëmgedréint. An dann awer och net, wann s de wëlls rop, dann muss de rop drécken. Dat ass ganz komesch gemaach. Okay. Mal kucken, wéi ech elo. Also ënnen ass Geld, dat weist wahrscheinlech do ass de richtege Wee, mee ech ka jo awer net do duerchflitzen un den Haie laanscht an da safe sinn. Puh, oder ech muss et probéieren. Ah, kommt do e Fussball eraus? Also bei mir ass nach kee Fussball rauskomm. Wou ech duerch d'Rouer gaange sinn. Ah, vergiess et, ver ah, ech si gestuerwen. Déi Haie man do zou. Okay, ganz komesch. Ok, da kafe mer eis eng nei Schank, wa mer, soubal mer erëm aus der Passage hei raus sinn. Ah, mir si ganz am Ufank, oder? Ah, mir si ganz am Ufank erëm. Ok, dann muss de mer soen obs du do laanscht kënns oder net. Ech probéieren e Kléck. Hä? Nee. Hä? Sinn ech domm? Oder s. Hä? LOL! Ech hun déck gecheat. Wat? Ma ech sin do duerchgeflitzt an ech hun iergendwéi den Checkpoint beréiert vun deem Raum an ech sin an deem Raum halt gestuerwen. Klengen Cheat, Alter. Easy man! Du Cheater! Luigi's Mansion Pro Speedrun man! Oliver, kanns eppes léiere vu mer. Jo, lo ginn ech an de Boss ran oder sou. Ah, lo kommen d'Haien och bei mir. Ah, Luigi! Also, war ech mol. Nee, zéien ech mol. Also si mer offiziell dann nach ëmmer net gestuerwen. Nee, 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 nee. Okay, Geeschter, ja, dat ass okay. Hilfe! Alter, ich kann schon, sind sofort. Yes, den hu mer schéi getraff. Oh, der sinn der puer hei. Déi Mini-Dinger. Ja, okay, déi si jo One-Hit-KO. Gesinn ech lo net sou schlëmm. De Ritter, lieft deen? Nee. Sou. Hei schwëmmt nach eppes ënner Waasser. Ah, das ist nochmal den Bojo do. Yes. Dat war schon alles, okay. Also, ja, hat Ben dick lol, gell? Also, easy Speedrun. Einfach getrade. Muss ee villäicht extra stierwe fir virun ze kommen? Jo anscheinend. Also Jules, wanns du eng aner Method fënns, onbedéngt Bescheed soen ne? Ähm, ah, do ass eng Boje déi ka getriggert ginn. Dat hei ass lo och déck cool, lo kann een d'Roueren tatsächlech a verschidde Richtungen ëmleeden. Ah, oh Mann, okay. Ma wou musse mir dann hin? Hei muss mer emol erof. Und dann hei theoretisch ass dee richteg. Deen ass falsch. Da komme mer dohinner. Dat ass näischt. Okay. Mir mussen hei rop. Fir d'éischt rop. Do musse mer dann de Wee ëmdréinen. Ah, dat funktionéiert net esou. Ah dach, okay, mee fir zréck net. Hä? Oder funktionéiert dat elo? Äh, ech melde mol hei einfach zou. Nee. Äh. Also theoretisch müssen wir jo an déi Richtung. ech déi Stroumkëscht do hannen ugräifen? Ja, kann ech, kommen ech awer net drun, oder? Da kommen d'Haie. Nee, do hätt den, ja, do hätt iergendwéi den Luigi dru kënnen, also den Guigi. Soll ech eppes soen, du muss séier laangscht kommen bei hinnen. Einfach laanscht kommen? Einfach séier laangscht kommen. A wéi? Ënnen, ënnen duerch oder wéi? Ma du muss déi aner Säit lackelen, déi Haien, an dann déi aner Säit vum Boje einfach duerch. Ah, okay. Ah, an dann d'Dier erëm zouman an da sinn si agespaart oder wéi? Nee, déi Dier geet automatesch zou. Jo, well de Luigi net méi dru saugt. Jo. Okay, da gi mer den mussen souwisou nach eng Kéier zréck, well ech mengen do ass e Schraufschlëssel fir, also an där Stroumkëscht ass meng ech en Edelsteen. Okay, d'Waasser leeft of. Ja, elo kënne mer de ganze Wee backtracken. Ja, dann äh, gucke mer, vielleicht kommen wir jo do nach eng Kéier erop. Ja, am Fong kënne mer no nach eng Kéier backtracken. Oder? Hä? Mein Schreib ist falsch oder was lief? Ah, da sind die Haie nach. Okay. Okay, die löst man mal einfach. Hä? Was mam Luigi geschitt? Wär ass deen do gestuerwen? Hm. Ech kann deenen näischt ofsaugen. Nee. Ass awer witzeg gemaach. Äh, okay, dat ass lo och nach wat. Dat ass en U-Boot. Hä? D'Feier? Ah, fir den Uewen. Ah, an dat gëtt tatsächlech en Edelsteen. Also back ze... Wow, si mir elo wierklech gestuerwen. Back ze tracken ass eng guer net sou schlecht Alternativ. Okay. Ja, hei ass d'Leeder och do. Tiptop. Nice. Also dee Raum kënne mer awer nach kompletéieren. Ausser hei kënnt lo eppes, wat mer net sou gär hunn. D'Waasser ass ofgeschalt, ne? Jo. Ja, das ist bisschen méi ëmständlech. Ja, de Luigi muss hei lo rëm saugen. Ja, dat geht dann net, oder? Komm, looss mech dat dach esou man, ne? Okay, ja, da wäert do an der Këscht awer näischt sinn, oder? Ich werfe mal den Enker zréck. Well hei war jo nach de Schraufschlüssel. Ah, do. Do ass eng Bull, okay. Da war wahrscheinlich am Luigi. Dee ganz do hannen ass. Ah, do ass e Pool Waasser, ne? Nice. Nach zwee Schraufschlësselen. Oh, wat? Wat ass dat do? Eng liewen... Eng fake Këscht? Hä? Hä? Muss der eppes ze fresse ginn? Okay, sou Këschten haten mer och nach net. Stoppen déi do Rouer oder? Nee. Okay. Ginn mer nach eng Kéier zréck. Was ist dat? Alles Këschten, déi ja geil. Äh, nee, hei geet et och net weiter. D'Mauer ass e bëssen duerchsichteg, mä do ka mer och näischt asetzen. Awer hei, do ass e Coulang fir de Luigi, deen direkt an d'Waasser spawnt. Ah, das eng... Ah, okay, da kënnt een awer weiter. Hä? Da muss et dach do hannen och sou eppes ginn, oder? Jay, bass nach do? Mhm. Ass an der Stroumkëscht en Diamant oder net? Keng Ahnung. Keine Ahnung. Lass du net kucken. Nee. Okay, da räumen wir mal hei alles op. Ass dat do och erëm sou eng Monsterschatztruh? Nee. Déi ass echt. Hei gëtt och nach e Bild. Déi Mauer geet net futti. Do kann de Luigi awer nëmmen normalerweis duerch den Drot, oder? Ah, do läit Waasser. So, wäsch mal mat den Inten. So. Ne, okay, du hast anscheinend net fir duerch. Da ginn mer weiter. Ah, mir musse souwisou ëmdréinen. Okay. Okay, da ja, da gehen wir zurück. Müssen anscheinend sowieso dohinner. Ist eng Karte, ne, Karte ist nicht da. Aua. Den Anker hei, seet deen nach eppes? Nee, och net. Och nëmmen Dekor. Okay, dann gi mer hei erëm erop. Den normalen Haaptraum. Okay, hei ass de Shortcut lo mol gemeet. Da gi mer do d'Leeder erop duerch déi Luke, okay. Okay, déi kann mer dann opmaen. Den nächste Bosskampf war dobei, wéi et schéngt. Mhm. Oh nee. Oh nee. Awer net e Bosskampf mat dem schäiss Intendéngen. An hien huet de Fächer vu Melee. Sou, wat musse mer maachen? Wat maache mer am beschten? Ah. Ah sou, elo bléist de Luigi seng Int do op. What the fuck? Okay. Och, och mol nei. Sou, déi Bull do, déi kann ech jo sécher schéissen op hien, oder? Ah, ech stierwen hei direkt. Ech weess gar net, wat ech muss maachen. Hu guer keng Chance ze iwwerleeën. Oh nee. Hä, wat geschitt iwwerhaapt, wann ee elo stierft? Muss een alles vu frësch maachen, oder wat? Ech si grad mol gestuerwen, mee merkt ech hunn nach Knache wéinstens. Oh, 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 do ass eng Bomm. Laf fort, Luigi. An do war en Häerz. Mä ech kann déi Bommen iergendwéi net asaugen, mee ech kann hei Häerzer farmen, dat ass scho mol gutt. Hues de de Boss scho fäerdeg? Nee, geréngsten net. Weess de wat s de muss man? Déi Optioun ass, deen an de Pick eranzedrécken. Ah ja, ok, ja, dat mécht Sënn. Da kann de Luigi en asaugen, oder wéi? Mal kucken. Ich kann auch falsch schneien. Mee et mécht Sënn, et mécht wierklech Sënn. Oh lol, ja dach. Mee wéi stéiss de dran? Wéi domm ass dat da gemaach? Wéi stéiss de dann dran? Ma dee muss mol vläicht verwirrt sinn, also déi Bommen do muss explodéieren an zwar bei him. A wéi kréien ech déi Bommen opgeschoss? Muss ausléisen. Äh. Do huet sech erëm en neien. Wéi, ech hu keng Ahnung, wéi soll ech dann déi Bommen ausléinen, ausléisen? Muss einfach enke wiederkommen. Fir richteg voll. Nee, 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 nee. Ja. Komm, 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 da hat schon bald. Nee, jetzt hat schon voll. Oder doch nicht. Bleifst du awer am Waasser oder wéi? Ja, am Waasser und dann kannst du, kannst du aus dem Land. Äh, ja, wéi? Ja, ech sinn um Land, awer ech kréien seng d'Bomm net op hie geschmass. Ma am Waasser musst du auslesen. Wat? D'Bomm oder? Ja. Ja, an dann? Mat der Inbus du ausléisen, déi Bomm. Ja, an dann ginn ech in d'Land an. Nee, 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 du muss nur Pech triggeren. So viel gekillt ich Game Over. Hä? Ich hab schon mein zweite Knoche schon voll Schoss. Jetzt trotzdem die, der die Steuerung net so scheiße. Du schläft den du. Nee, wie... Boss war das so extrem nervig. Ja, wow. Oh, do explodéiert eng, komm. Yes! Elo muss ech en randrécken, oder wéi? Geet en net vun alleng do ran? Nee, du muss eng Gummi, also déi Kapp vun sengem Gummiboot huelen. Mam Staubsauger? Ja, asaugen. An da wieder Picke schmäissen. Ja wow, ech gi selwer mol getraff. Hä? De Boss ass jo mega Merd. Et ass e Merkel, ech hu keng Knochen méi. Nee, sprang da net doran! Oh, what the fuck, man. Wéi, hien ass rëm besoff. Warte mal kurz. Doch, geht noch mal Strohblitz? Es geht sogar mit Strohblitz. Oh mein Gott. Was geht mit Strohblitz? Der wird dir den Strohblitz hier auf. Ja, ja. Ma, da kannst du eine Richtung mal drücken. Hä? Oh, wie lol. Ech sti guer näischt wat s du sees. Ah, ech hätt dat schon weise kann. Also ech si gutt sou gutt wéi dout. Ech kapéieren dee Boss net. Oh nee. Du hast echt scheiß Ballon op. Seng Int ziddert do déck komesch. klappt. Oh. Wann den. Okay. De Luigi huet sech extra Zäit fir um Land ze kommen. Wéi sëtzt bei mir an de Piken an geschitt näischt. Fir was sinn der Moon géint Picken? Was seng fir was seng een dat anescht wéi eis? Muss ech en net an d'Picken stoussen oder wat? Dach, du muss an d'Picke Ja, mee et stoussen. geet awer net. Du muss um Eent do sëtzen, fir dass du kanns. An ja, mee dat ass jo awer déck onlogesch. Ja. Oh oh. Ah, ech gesinn, dass du probéiers. Lol. Also, ech hu keng Ahnung, wéi een dee soll besiegen. Das ist der geil Schritt, das ist der geil Schritt, das ist der geil Schritt. Oh nee. Denkst du schon herzig kreieren? Oh nee. Also, keng Ahnung, ech kréie kee Schued gemaach. Ech weess net, wéi, wéi ech mech soll hei uleeën. Lol, bei mir war so ein Idiot, der hat sich selber so Minen ausgelöst. Oh nee. Ech weess net, wéi ech dat soll man, éierlech gesot. Ah, ich weiß, das ist wirklich mehr Bossfight, ja. Gib se och mol den Game Over Screen. D'Fro ass just wou mer elo rauskommen. Gute Nacht, dat Wochenend. Mech du. Ja, da si mer jo virum Boss rëm, ne? I guess. Mir hu mer elo all eis Sue verluer, oder wat ass d'Konsequenz fir Game Over ze goen? Muss jo iergeppes sinn, soss wären déi Schanke jo net 1000. Ah nee, mir jo, ja. Hä? Scheint keng grouss Konsequenz. Ja mee ech verstinn net wéi. Muss de mat der Int am Waasser sinn oder wat? Ja du muss mat am Waasser sinn, dat ass et. Ja an dann? Ja, dann huet ab und zu schmeißt du die Bommen. Ja. Das ist eng Möglichkeit, dass du se sech auf Bomm treffen liest. Ja. Dann hëlt se säi Kapp vum saust säi Kapp vum Gummiboot an. Ja. Am Picke ran. An déi zweet wéi ass mam Stroboblitz. Jo mee wéi mam Stroboblitz? Ech maache jo Stroboblitz, mee et geschitt näischt. En hëlt ëmmer säi Fächer a schützt sech. Maja, maja, et muss awer, et kritt e bësse Widderstand, dee geet no hannen e bëssi. Ah, da also stoussen ech en einfach mam Stroboblitz do de ganz Zäit an d'Picken, oder? En huet sech souzesoen gutt vu selwer sech eragedréckt gehat. Hm, komesch. Mee et geschitt jo näischt wann en an de Picken ass. Du muss komplett an de Picke sinn. Also ech kommen bei dem Boss net weider. Ah, ech kann och hei an d'Waasser sprangen, okay. Ach. Ah, okay. Muss du hin? Ja, ja, schon. Ja, an lo muss ich un d'Land, oder wat? Ja, du muss an d'Land. Ja, hun ech Zäit, oder? Nee. Dat ass de Witz, dass keng Zäit fir de Ja, dann setzen ech mat de Luigi ehrlech gesot heihinner op d'Land. Dat hunn ech net dru geduecht gehat. Ach, schon schön, den Raum rein. Anali. Verpiss dech da einfach an déi scheiß Picke, Mann. Ach, ech kann dat Boot net steieren, Mann. Was da denn mit dem Boot? Was? Gönnes. Ah, wéi vill Runs huet deen? 3 oder wat? 3 oder 4 hat ech da gehat. Okay. Komm, geh freck, Mann, du Missgeburt, Mann. Ah. Blöde Penner. Du bringt se mech gleich rem ëm, Mann. Ech kéint frecken. Ah, rëm gestuerwen, Mann. Wat e Schäissdreck. Ups. Okay, dat ass nice. Okay. Davon muss ich einen Screenshot machen. Ich will nicht zu spoilern, Erika. Nee, nee, das ist schon okay. Ich habe so durch, was er könnte. Ich hab dran. LOL! Gëtt ëmmer méi besser. Mee ech gi jo selwer och ähm, Scheiß Pick an d'Picke gestëss mam Stroboblitz, Mann. Wat ass dat fir e Schäissdreck? Mee och mäi Stroboblitz geet einfach net ëmmer. Do ass et och. De geet och net an. Ech weess net wéi mee keng Ahnung wéi se dat ëmmer besser gemaach hunn. Elo geet se erëm vu ganz wäit, keng Ahnung. Eng Kéier geet et, eng Kéier geet et net. Naja, soulaang et keen domme Bug rëm kënnt wéi lescht Kéier. Ah, ech verdrécke mech ëmmer an deem Schäiss, Mann. Oh, ech landen an d'Bomm. Nice. A rëm dout. Ginn déi Mais liewen? Nee. Dach. Mee da maa dach dee Stroboblitz, Mann! Ech verstinn net firwat deen net geet. Wäert hien net rem mat der Wireless vun der Switch ze dinn hunn? Nee ass et net. Spills du och Wireless oder? Nee, mat Kabel. Ah ok. Kuck elo geet et rem vu maximal wäit. Ech verstinn dat einfach net. Komm scheiß int man. Stierf blöden Drecksack. Nee, dat Häerz, Mann. Firwat bass de verschwonn? Ech muss enk un Land. Ech muss Häerzer fannen. Oh ja, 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 gouf getraff. Boah, lo laf dohinner, Mann. Ah, putain, Mann. Jo, décke Salt, Mann. Dat war Salzwaasser. Ah. Boah, Luigi, du gees de Schalter drécken. Luigi ass hallef dout, Mann. Ah, wat e... Ah. De Luigi ka mol net drécke goen. Wat en Drecksboss, Mann, awer wierklech. Ech wosst dass Waasser ni cool ass. Waasser a Schnéi a Videospiller ass ëmmer Ranz. Sou den. Jo ech och Mann. Ah an et muss een enker zeréck kommen well hei nach zwéi verschidden Kristaller verstoppt sinn Mann. Kuckt den hei gewunnt. Ah, vielleicht fand ich Kristall hier noch. Höhö. So, elo gönne mer eis Knachen déi éischt Kéier. Ne, hei schéngt näischt méi ze sinn. An d'Nummer 10 hu mer. Do verstoppt sech näischt. Nee, okay. Du hues net all Diamanten hei gesammelt, Joé, oder? Nee, ech man dat zum Schluss ëmmer. Okay. Mee trotzdem, dass net, dass de een méi hues wéi ech oder sou. Ma weess net. Okay. Well ech. Well ech sammel ëmmer, wann ech dat man, man ech ëmmer zum Schluss, well dann äh, wéi ech ëmmer Final Boss man, dann ass ëmmer fir d'lescht ech maachen. Déi, déi eenzeg Theorie déi ech nach hunn, wou, wou kënnt en hei eraus? Déi eenzeg Theorie déi ech nach hunn ass halt do déi Stroumkëscht ne wou ech bësse gecheat hunn. Ech weess net wat s de gemaach hues. Keng Ahnung, ech sinn duerchgefuer an einfach bei deenen heie gestuerwen. Ah do ass nach en Staubsauger, en Staubsauger, e Föhn. Ass awer näischt dran, oder? Nee. Ah, j'ai tout. Oh nee. Hm? Dat huet näischt mat Luigi's Mansion ze dinn, ne? G2 huet gewonn géint Cloud9. Na, se verléieren. Wéi? Do uewen ass och nach Geld, also iergeppes do uewe muss nach sinn. Oh, dee Boss, Mann! Deen huet mech och Nerve gekoscht. Wat e Schäiss wor dat, Mann. Oh. Mhm. Komm, bitte lo eppes Angenehmes, näischt mat Waasser oder Schnéi. Nee, dat ass net mat Waasser oder Schnéi. Eng Pyramid! Ja. Gi mer de Sand. Okay, Wüst ass okay. Si kee Fan vu Wüstelevel, mee et ass ëmmer besser wéi Waasser. Ok, merci fir d'Nokucke Ben. Gutt Nuecht a sorry fir de grousse Salt, mee spill et selwer an de Salt kënnt och bei dir. Ei. Ok. Geet et an d'aalt Ägypten? Hä? Wat? Ah, cool. Den Empfang ass scho mol déck nice. Ok, ech hu verstan, do ass e Schalter. Ja, ja, ok. Grond net drop drécken ze goen, ne? Wat hues gemaach? Ja bah ech sinn no vir gerannt. Hm, Granatäpfel, man, nice. Dat gëtt jo elo erëm eppes ganz aneschters wéi dat am Keller. Lol, tche Luigi. Ah, ganz witzeg rem vun Äech. Ganz witzeg, man. Picassoen. Genau déi. Déi war geil. Dat fand ech schon op Fal klatschen. Ah, dat ass net gaang. Oh, e Safe. Okay. Ja, dat mam Sand, dat gouf et och schon am éischten Deel an der Besenkammer. Mega cool. Hä? An hei? Stëmmt hei eppes net? Hä? X. Ah. Was ist die Bull do? Kann die futti machen oder? Ah ne, dat ass eisen éischten Diamant. Merkst das, wat du weist? Ah, dat hues du net gesinn. Nee, dat hues net gesinn. Ah, wéi, ech gi vun deene Fliedermäus hei gefriess, Mann. Yes. Wat? Ah ok, et gesäit een awer nach d'Ëmrëss vum Daach oder vum Gebai. Oh wat, et kann een de ganze Raum hei fortstaubsaugen. 100 pro man ass hei e Secret ënnert dem ganze Sand. Hä, wéi ass den Tuerm do agaang? Ass dat och nëmme Sand? Ah, dat si Sandbuergen, ok. An hanne gesinn ech eng Faldier. Hues de och schon alles hei fortgestaubsaugt? Ja, well ech hu schon lo zwee Diamanten fonnt gehat, also Edelsteine. Ah wierklech? Zwee Stéck sinn der Ja, zwee Stéck. Nice. Oh, Blos, hues de och schon eng Kéier duerchgeblosen? Blos eng Kéier duerch de Sand. Oh, Geldgeescht, komm mal her! Oh, Spoiler. Ass déi Kugel hei? E Buch. Boah, dat gëtt elo e bëssen Opraumaarbechten. Hei gëtt eng Wunderlampe zur Info. Nice. Was déi Fal dir hei? Was déi Fal dir do? Zur Info, dat ass kee Fal dir. Ass dat dann Fënster? Mengs do hanne bei der Fënster mengs dat ne? Ja. Ech géif do enke mat engem Regenbogenlicht do duerch goen. Ah. Ja, an wéi kommen ech do erof? Äh, Ja, so, ech sinn och sou wäit sinn ech komm, mee Ah, okay. dat ass dat ech net komplett gecheckt. probéiert mat Pëmpen do probéiert ze maachen, mee dat geet och net. Vläicht mam Buu-Ball, wie weess. Ah jo, dat ka sinn. Ech probéieren dat mol aus. Deen ass bei mir op de Plafong geflunn. Wat? Ech hunn zwar geholl a fortgejiit. Sou, dat gëtt Moment, do probéieren ech et. Kommt méi no drun, Luigi. Nö. Nix. Soss eppes verstoppt? Nö, méi ass net verstoppt hei. Mee hä, wéi kënnt een méi dru dann drun? Äh. Zombie Kuh nervt mech. Oh hei, eng Truh. Mee d'Iwwerraschung herno kriss, dass wahrscheinlech matkritt wat do kënnt. Hm? Nach net. Geeschteren. Geeschteren? Ja. Ah, jo, déi si, de Raum ass scho, de Raum ass scho fräi. Ah, bass du scho begéint, oder wéi? Ech, jo, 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 déi sinn scho begéint. Ah, ass guer näischt méi do. Oh, eng Schank. E puer Schanken. Ah. En Edelsteen. An du siehst, da sind da zwee hei verstoppt. Hues du de ganze Raum Ja. opgestoppt och? Mm, nee. Okay. Ja, ech kucken fir virun ze kommen, mee ech checken iwwerhaapt momentan näischt. Ech probéieren an déi Pyramid do ranzekommen. Okay. Staubsaugen nach e bëssen. Wahrscheinlech muss dat ech och elo nach maachen. Vläicht fënns de iergendwéi e Schlëssel am Sand. Ech schwieren der, man, et gëtt dach bestëmmt en Achievement fir dat Ganzt hei. Da komm, staubsaugen ech domat. Okay. Nein, passt. An rot. Mhm. Ja, Stammmotor ass guer net effizient ze schaffen. Ah sou, déi funktionéiert och drobber. Ja, mee Ah ja, mee déi bléist nëmme fort, ne? Ja, dat ass sou wéi wann s géifs ewechblosen. Ass wahrscheinlech 100 pro eppes hei am Sand eppes nach verstoppt gewiescht hei 100 pro. Ja bestëmmt. Wann ech muss de ganze Raum muss hei opdecken. Ech decken emol op, well ech si mer sécher, do gëtt et nach en Achievement fir. Hä? Hei läit eppes am Sand. Hä? Hä? En Draach? Eng Schlaang? Eng riseg Schlaang? Oh nee, bitte net. Nee, nee, brauch keng Angscht ze hunn. Déi ass harmlos. Déi is harmlos. Ass déi harmlos? Na, ech mengen, et gëtt awer Reverse Sweep. Uff. 2, 2, wann s du se wëlls. Dann ass de Reap awer net frou. Oh. Nice. Ja, déi Geeschter, déi, déi do sinn. Lieft déi Truh? Nee. Nope. Okay. Déi ass echt. Ech bei komplett Zäit schon alles weggeholt. Ui, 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 ui. Du kënns net duerch? Okay. Bass du ze déck fir duerchzekommen? So, ass ze déck fir do duerchzekommen. Wat bass du déck, Luigi? Hm. Schön, wann dofir keen Achievement geet, dann Da flippen ech. da ginn ech awer ganz vill rosen. Nach méi rose wéi bei gewësse Waasserwierker. Ech gesinn hei hannen näischt. Ass hei e Geheimgang an d'Pyramid eran? Nee. Wow, eng Vase ëmgeschmoss, wéi se eng Mënz rauskomm. Okay. Dat nach méi knéckreg. An du sees, et gëtt nach en zweeten Edelstee hei am Sand. Mhm. Hm. Da muss ech awer nach vill Staubsaugen. Do hu ech schon opgedeckt, sou zu Thema. Wat? Ah, ech weess wous de gemengt hues, Luigi ass ze fett fir duerch. Wou ech dat elo gemengt hunn? Bei der Schlaang do ass den Zwëscheraum hannen. Do passt. Nee. Oh freck man. Einfach komplett alles weg, alles propper Ma jo, ech wëll en Achievement dofir man. Ech wëll dass do eng gréng Fënster opploppt. Ja gudd Job. Ech hun net nogekuckt ob eng Achievement gëtt. Bass de fäerdeg mam Raum? Nee. Ah ok. Alter, dei Sand ass oh. Staubsauger méi, Staubsauger alles weg. Stell dir vir, de Luigi geet einfach an d'Wüste vun, keng Ahnung, Ägypten a staubsaugt einfach. Sou Leit froen, What the fuck Oh, mécht hei deen ass do? awer vill Stëbs, hei muss mer staubsaugen. An d'Leit ronderëm froen, Wat mécht deen do? Hä, was hei dann? Wat ass dat? Ah, okay. Bëssi mann. Ass nach vill ze staubsaugen. Also mir kënnt esou vir wéi wann ech déi Schlaang misst zesummesetzen iergendwéi esou. Ass do net wéi? Jo jo, nee so näischt. Ah, kuck mol, do läit eppes am Sand. Den Genie! Geldgeescht, oder? Muss bësse ah, nee. also. Bësse suckelen. Ja. Boah, an da kënnt och nach Geld raus. Ja. An da kënnt de Geldgeescht, okay. Deen mar fortleeft. Oh, geil. Den zweete Boss éischter fäerdeg wéi ech. Wierklech? Ja. Wéi kënnt mer esou vir? Oh, déi scheiß Kuh. Oh hei, kuck nach eng Lampe. Ah nee, dat ass déi verbrauchten, oder? Ja. Ah, déi geet net futti, oder? Mhm. Ah. Oh, RIP. RIP heescht keen Achievement fir alles op fortbotzen, oder? Nee, RIP fir G2. Ah, okay, wow. Also ass G2 dee leschte Big Three. Naja, d'Standings vu Cloud9 si jo bestëmmt net gutt, wann se haut schonn nees géint Rogue verluer hunn. Wat hunn déi da lo gewonn? Guer näischt. Rogue a G2 an? So, et gëtt keen Achievement fir déi heiten. Oh nee. Nee, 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 so net Fortschritt. Komm, hoffentlech eppes iwwersinn hei. Ech hunn nach sou am Eck sou puer Millimeteren iwwersinn. Awer ech weess net ob d'Spill sou aggressiv streng ass. Ah, Halleluja, Mann, sinn ech frou, wann dat alles fäerdeg ass. An déi Schlaang huet den Edelsteen, oder? Kann dat sinn? Mhm. Rip, Christian Schiefmund. Rip. Raum komplett fir näischt opgebotzt. Nice. Ah, ech weess scho wat hei ass. Ja, natierlech, war jo logesch. Cobra. 50 schnell Aufzug fahren. Okay. Ne, gëtt keen Achievement dofir. Okay. Rip. Hues de wierklech all Eck gemaach oder sinn d'Achievements alleguer fräigeschalt? Net fräigeschalt, mee verstoppt bëssi, jo. Ah. Dat heescht du hues wierklech all all Millimeter op deem op der Fläch wechgesaugt? Ah, ech kucken eng Kéier no, he. Ka sënn. Ok, ech weess wat een hei muss man. Du muss dee schäiss Bu op op den Daach vun der Pyramid schmäissen. Dofir flitt deen och sou smooth. Da kënnt d'Buhu ganz sécher. Oh. An der Truh ass bestëmmt och en Edelsteen. Ech hu guer näischt méi iwwersinn, gell? Nee, kuck mol, wou ass mäi Boot denn iwwerhaapt higeflunn? Äh, der steht sicher goen. Rip. Muss zu zur Geheimagang gehen. LOL! Wann s de de Bu op d'Daach vun d'Pyramid kommen Goldfliedermais. Joé. Ja mee mäi Bu ass weg. Ja mäin ass lo och weg, mee ech wollt en am Fong net. Ja ok dach am F ja mee dat. Hä? Ah sou. Ass doch bal sécher. Dofir kritt een Achievement, de ganze Sand weg. Fir wat kritt een Achievement? Ma du kriss en Achievement fir dass du Boo bei zerstéiert hues. Ah. Ja an ech hunn d'Pyramid opgemaach. An de Sand fortman ass keen Achievement. Nö. Rip. Okay. Gutt, mäi Boo-Ball ass fort, ha? Dann ginn ech och virun. Ech bin mal lo bësse Grabräuber. Ass jo nach Sand. An dee Sand kanns de och maachen. Oh. Hei kann ech den leschte Raum sinn onméiglech. De ganzen Abschnitt hei kënnt mer e bësse sou vir wéi äh, Lego, Lego-Spiller. Hm. What the fuck? Ja, ich tro zum Jo. Moment. So fake? Ja, so fake. Wéi, ech wollt nach an de Schaf kucke goen. Oh no. Hoho. Do si Schlaangen am Sand. Ech wosst dass eng Trap war. Ech wosst et. It's a trap! Ah, rip. Hunn ech mer de Sand hei verbaut oder ass do eppes onsichtbar? Ah nee, do kënnt neie Sand drëm. Okay. Domm Schlaang, Mann. Oh, do huet een awer mat der Physic Engine gespillt. Do wëll awer ee weisen, wat d'Switch kann. Nach emmer net genuch. Mengs de ganz uewen ass eppes? Joé. Wat mengs du uewen? Ma wann ech de Sand ganz rop kippe loossen. Keng Ahnung. Du schwätz wéi de Wee eraus do, he? Ja. Dürfen wir eher so entspannen. Ja, ich meine, muss ich schwer bis op d'Ebene do vun der 25 Sekunden raus. Ja, mee ech, meng Fro ass halt, ob ganz uewen nach eppes ass. Am Fong misst jo näischt do sinn, ne? Ne, ech soe mol einfach, et ass näischt do. Soll ech mol e bësse spekuléieren? Du kanns kucke goen. Oh, wat? Oh shit, hei si, oh mäi Gott, hei si jo iwwerall Falen. Ok, Guigi. Ech mengen dat ass de Max op der Héicht, oder? Ah nee. Ech mengen net, dass du méi wäit eropkënns. Du hast de Punkt leider do erop nach ze steigen. Ah, okay. Ja, zum Beispiel do. Ja. Sag mal, hat die Spur mich gerade ausgelacht? Mumien, oh nee, Legend of Zelda, nee merci. Ah ja, déi goufen et jo schonn, stëmmt, déi loosse jo esou Pabeier falen. Déi goufen et och schonn am 3DS-Deel. Ah, den halben Stockwerk ist. Oh, ass dat en Edelsteengeescht? Ech menge jo. Yes! Nach zwee. Ah ja, die Taktik, ja, mat den Geeschter, ja, oh mein Gott, das ist ja schon im zweiten Deel gewiescht. Oh, komm mal hin. Wo stehst du denn? E riese Buusteen. Wo stehen da? Wat? Da fiert deen einfach erëm do rop? Okay. Tatsachen. Oh, komm mal hin. Nee, duerch de scheiß Buusteen hunn ech grad. Oh nee. Komm einer. Lol, lo fiert de Steen iwwer de Geescht. Gut, dass er sich den Herzen gerannt wird. Gut so hin. Das hast du verdient. Ah, könnte man sagen. Okay. Was denn hei? Da kannst du deinen Lob sagen, Luigi. Ass hei eppes verstoppt? Nö. Wat zum Däiwel ass dat do? Léif. Aua. Hä? Was die Ram hei? Ech muss op ah, ech muss op Krokodil. Hä? Äh, dann ee Gewiicht rof oder wéi? Wat ass dat do erëm? Dat ass rëm ze schwéier. Hä? Lol, lol, Pucci, lol. Ech muss en halleft Gewiicht iergendwou fannen. Hä? Ah, de Sand! Kéint ech de Sand benotzen? Boah, dat wier zwar krank. Nee, waart mol, hei läit mir eppes Einfaches. Oh mäi Gott, do si Picken um Plafong. Firwat sinn do Picken um Plafong? Okay. Ah, nach e bëssen. Okay. Okay, du liegst jetzt halb schwer, wie wann du drei Stück drauf bestellst. Hm. Was? Komm her, was? Komm, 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 komm. What? Okay, Luigi maat dat definitiv net. Oh nee, Mann, wat ass dat do fir Schéiss? Wou ass d'Gazelle? 3. Oh mein Gott, wäsch. Oh mein Gott. Ah, ech hun d'Rätsel gelöst. Elo ganz schwéier. Oh mein Gott, Elefanten. Äh. Ah, Panik. Ui, sie stellt sech och nach drop. Oh, putain. Nee, ech wollt. Is eppes geschitt elo am anere Raum? Ah, eng vun den Schlaangen ass zou. Ah. Okay. Ah, nach eng béis Iwwerraschung. Komm einer, guck mal da. Könnte eng Mini-Spann mech einfach schloen. Oh wat, do ass nach e Geheimnis. Lol. Pass op, an deem Raum ass nach e Geheimnis, seet de Guigi. An do ass e Kristall dran. Ass dat den éischte Raum, wou mer d'Kristaller alleguer fannen? Sag mal. What the fuck? Wat maacht déi rout Geeschter hei? So, vielleicht déi opgesuckelt. So mol. Du bass och direkt an den lénke Raum gaang, oder wéi? Ech sinn natierlech an de rechte Raum gaang. Ah, du bass an de riets gaang. Ah, ok. Dat heescht, du weess nach net, wat am lénksen. Ah, du bass scho mat béiden duerch? Nee, deen anere Raum, keng Ahnung. Ah, ok. Ech sinn elo an deem Raum mat de Schlaangen, ne? Ja, mat de Schlaangen hunn ech komplett mol alles gelöscht an déi Schlaang ausgerottet. Oh. elo Laseren. What? Hä? Oh nee. Wéi? Oh nee, wat muss ech man? Hä, wat muss ech an deem Raum man? Keng Ahnung. Ech hun net sou iwwerluecht dat do. Mee stierfs de do dann net? Ech hun net souvill dru geduecht, gell. Ech hu just nëmme Schang ausgebaut, do hu ech gekuckt wat do ass. Keng Ahnung. Hä? Ech weess éierlech gesot net wat ech soll man. Ech sinn dout. Kanns de op de Labor goen? Op de wat? Op de wat? Dach, ech ginn op de Labor, ginn ech mer Knache kafen. Kanns dat maachen? An dann muss ech rëm zréckkommen. Ja, da kënns du do zréck rëm. Kënns du an deem Raum rëm zréck. Ok, ech drécke Labor. Zum Labor. Ja. An da kommen ech einfach an dee Raum erëm zréck. Ah, Voxelporter, ok. Ja. Jo, da gëmmen mer emmer eis sou Knochen. Ja, also, ech kann, lol, kanns mat, ech kann mëttlerweil 5 Knache kafen. Ja, ech och. Ginn sech all gegönnt. D'Spill schéint jo elo e bëssen méi schwiereg ze ginn. Ok, dann iwwerleeë mer emol. Mir hunn déi Laserschlaangen do. Déi... Keng Ahnung, wat weess ech, man. Si schéissen op déi Ketten, déi ginn erhëtzt. Wéi kënne mer dat vermeiden? Absolut keng Ahnung. Weess du et, Joé? Ech kucken dat elo mol. Ass d'Aktioun nach am Gaang oder ass den Raum nei gelueden? Nee, et geet weider. Oh mein Gott, et geet weider. Ah, de Sand! De Sand muss... De Sand muss... Nee. Hä? Ech hu keng Ahnung. Ee geet, weess du wat ech da maache soll? Äh, mit Hilfe des Sandes kannst du dir bestimmt einen Weg bahnen. Okay. Ech muss d'Schlaang erëm begruewen, oder wéi? Oder gesäis du iergendwou eng Entrée? Ah, waart mol, ass dat e plagge Lach? Nee, ass net. Ah, du muss op d'Statue rop, also op d'Schlaang ropkommen an dann déi Stampfattacke man, da verschwannen se. Ah, okay. Mir ass grad du bass direkt Ah, Game ja. Over. What? Du bass direkt Game Over? Ja, ist mega sauer. Nee, ich komm da net drop. Schnell, schnell. Luigi. Ja, ich kutze. Oh mein Gott. Scheiß Geesch, Mann. Verschwunden. Si frou, dass ech Knache kafe gaange sinn. Oh. Wéi, wéi, wéi. Dat schon méi laang. Nee, dat kënnt direkt de Geescht. Hallo? Lass mech. Oh, dach, et ass gaangen. Tipptopp. Was soll de Geescht? Komm mal hin. Du gëss am Fetze geschoss. Wéi, du hues mat 3 HP iwwerlieft? Hei komm. Oh. Mega geil awer trotzdem erëm. Ja. Mee heavy ustrengend, holy fuck man. An elo fëllt sech den Sand mol sou lues an elo kommen natierlech d'Mumien moies. Alter, dee Bu mécht 30 Schued, what the fuck? Lol. Et si verschidden Geeschter drënner, da ass alles klar. Ja, ja. Peter, déi Schreckgeeschter, Mann, gi mer op de Geescht. Zwei Schicken, also. Okay. So, weg mat deem. Do ass eng. Ha! Do ass eng Toilette verstoppt. Wou? Boah, do hat een den Sarkophag. Lol, a wéi engem? Ma wou s de gesäis, dat eent Ding eraus, esou e Stéck Toilettepabeier erauskuckt. Äh. Nee, lénks, riets? Lénks Säit ass et. Okay, ech goe kuerz kucken. Jo. Ah, lol. Kann een dat opman? Ja. LOL! A wat kann ee mat der Toilette man? Opman. Oh Mann, da kriss du bisschen Ah ja. Money. Nice. What the fuck? Den heiten Hotelraum wëll ech och hu man. Kann die Buch. Ech hat bal geduecht, hie kann och zu den Platt fueren. Okay, an lo an den Haaptraum. Holy shit. Uh. What the fuck? Muss nach irgendwo e Kräiz sinn. Ass bei dir och den aner Bu ausgeléist ginn, wou s du alles gefaangen has? Anere Bu? Also den zweete Start. Ah, déi zwee Steng si bei mir de ganz Zäit ronderëm gefuer. Ech muss e Kräiz fanne fir en Edelsteen 100 pro. Déi Raum ass doch cool. Oh, ech géif keng Fale méi do sinn, wann ech gelift. Ach, bestëmmt, Mann. Oh mäi Gott, Gëft, Gëft. Oh nee. Oh. Wéi Gëft? Oh nee, so mer net Gëft. So mer net Zäitdrock. Ja, Oh Zäitdrock. nee, Zäitdrock. Okay, okay, okay. Do ass eppes, do ass eppes. Do ass gréng. Komm schnell. Luigi, do ass Häerz. Sammel Häerz. Ah, ech gesinn eng Bull, ech gesinn eng Bull. Geh dohinner, geh dohinner. Den, Dre den Dräieck, den Dräieck. Den Dräieck, Luigi. Yes. Luigi, Handschrift. Nee, Luigi, wat mëss de? De Quadrat. Oh, déi Truh do war eppes dran. Merci, ech spendéieren. Sind d'Infinity Stones, Mann. Nach een, komm, komm, komm. Wetten an der Vase ass och rem eppes verstoppt. Oh. Do ass de gréngen. Da ass och een eenzegen nach bei mer. Ja, bei mir ass nach den Dräieck. Ah nee, lo muss mer d'Vasen ofkrempelen. Ja, hunn den direkt fonnt, ass an der Mëtt. Muss ich nëmmen nach ziele kënnen. Yes! Elo brauche mer nach d'Kräiz, den ass dach och hei verstoppt, oder? Ech ginn net aus dem Raum raus, éier ech d'Kräiz fonnt hunn. Also tauschte mer hei alles of. Oh. Endlech. So, ech schick genervt. Gut, dass du auf jeden spendéiert awer so mat den Häerze gewiescht sinn. Mhm. Ja, et war nach okay. Et waren vill Häerzer do. Da sinn awer vill Liewen zeréckginn. Mal kucken, äh, wann ich so Antwort man, ass eppes dran verstoppt. Oh, leck, kurz mal Herzen, komm. Ja, nee, do ass eng Perl. Komm, irgendwo ass dach dat Kräiz dran, oder? Hei ass iergendeppes an deem Vasen dran gewiescht. A wou muss ech dat hi schéissen? Wou ass de Kräiz? Sou eng Art Kräiz, Moof, ja. Jo, dat ass an der Entrée, lénks Mauer. Dat sichen ech nämlech grad. Do ass enger Vase dran. Jo, ech man grad all Vase futti an ech fannen et net. Ah, beim wou d'Ding net gaangen ass, dat Ah, déi Moof do. Okay. Ah, yes. Ja, bei mir ass grad de Boo grad viru gefuer, wou ech d'Cutscene getriggert hunn. Gëtt dat en Edelsteen? Hoffen. Jo, gëtt et. Dat heescht, hei hu mer all Räim. Oh, mir hunn se alleguer! Jo, wéi gäil! Easy! Oh, nach eng Iwwerraschung, okay. Pyramidia. An natierlech kënnt do Ah, dat ass e Geldgeescht. Mhm. Lol. Oh, komm mal hin. Gëff mer deng Suen. Komm. Gëff mir deng Suen. Komm, komm. Du bass net duerch, Jong. Du gëss nach weider gequält. Komm. Nice, man. Mir hunn den Raum zu 100 Prozent duerch. Bam. Ëmmer nach sad, dass keen Achievement ginn ass fir Sonn fort ze man. Mhm, déck sad, man. Déck gutt dru ginn. Oh nee, geil. Oh. Mhm. Wat ass? Während wou d'Sonn drop geet, kommt Geescht dann nach. Ah, dat war jo ze erwaarden. Da vergeet d'Zäit e bëssen. Ech wollt grad bëssi chillen. Dann net. Oh, et geet awer relativ schnell. Holy shit. Oh nee, dat gëtt nach en. Jo wat? Du wëlls mech verarschen. Lol, déi gi grad lebendig begruewen. Geeschter. Lol, lol. Ech hu grad aus aus Reflex einfach mol aus Versehen ee Geescht do fonnt gehat. Ech hat de Rouen op den Mofen geschmass gehat. Ah, d'Schreckgeeschter sinn nach ëmmer déi schlëmmst, Mann. Ja, normal. Ech haassen se. So, lo mische mer eis dann hier komplett. Ja. Bring die Geeschter so mol weg. Komm. Du kriegst auch noch einen op de Schlapp. Dat war ein Seil. Gott sei Dank. Hier steht ganz oben. Ganz oben kommen. Lass mich raus. Spannend, sagt mich. Geil, geil Sporn. Oh. Nice. So ass mir och op de Kopf gaangen, ne? Oh oh, oh oh, ja. Oh nee, Indiana Jones. Ich hu so quasi bal. Oh nee, do sinn, wat sinn déi? Wat sinn déi Plattformen? Sinn dat Schalteren? Hä? Äh? Lol, Geldreen. Oh nee. Wéi, wat ass an där Vase? Ass do eppes dran? Ja. Wat ass do dran? Das ist ganz Geld schon wieder dran. Oh, das war schon viel gucken. Ech krut d'Vase net futti. Ah, dat Geld soll ich iwwersinn, ne? Ma die, das ass kee, das ass kee Vase, das ass eng Fakelträger, dat do. Nee, nee, ech schwätze vun do ënnen. Do war eng Vase. Oh, e Luigi unter dir. Wat mécht de Luigi dann? Mécht e, waart mol. Ech well awer nach an de Schaf kucke goen. Wat ass am Schaf? Wéi se déi Pose sou gemaach huet, dat ass och einfach ze geil. Mei beste Bossfight, ne? Anscheinend. Gutt, dass mat der Arena scho gewullt, gebotzt. Ähm, nope. Oh nee. What the fuck? Ah, dofir gëtt och keen Achievement fir esou en fort ze man. Gëtt et awer een? Nö. Ah. Oh shit! What? Oh shit! Wéi geil ass dat doen da rëm? Och rëm e gäile Boss, man. 300 Liewen huet déi. Hal op mir Kussen zouzeschécken. Bass de schéin. Moment. Fuck! Oh. Also Prozedur ich jetzt verstanden, wie soll machen soll. Hm? Gott sei Dank. Wat ass? Sand komplett ofgeschöpft vun hei. Yes. Uff, an wann hat dech dann ugräift? Ah! Da laacht hat an ech konnt net blenden. Hä? Komm mal hin! Dat hues de och verdéngt. Wann déi Schlaang huet, wat maan ech dann? Oh nee, dat kënnt mech net raus. Ah, okay. Ja, natierlech gëtt seng aner Planet raus. Eng Meisterhand. Hä? Steen? Ah, shit. Weich aus, Luigi. Komm mal hin. Hoffentlich noch eng Kéier. Du gehst mir op den Nerv, Mädchen. Alter, die Face gedacht, Mädchen, Mädchen. Oh, genial. Meisterhand. Dat trifft mech ëmmer. Zweestéck souguer. Dräi. Jetzt. Dräimol. Ei, ei, ei. Oh. Ah, okay, déi, okay. Muss schon zumindest fort. Och gut ze wëssen. Herzer bless. Na irgendwo Herzer. Was ist denn Dürfen noch? Do wär en Herz, mee ass elo dout. Ech hoffen den Hond, ech si jo elo nach ëmmer an der drëtter Phas, oder? Ja. Dat ass sou wéi eng Fee. Okay. So, die. Lol, sie huet sech net gewiert fir ranzegoen. Okay. Sie huet sech net gewiert. Mal eppes Neues. Ja, komm, hol sie. Darfst du, Luigi. Dat hast du verdingt. Hä, kann ech déi Fauscht net uploaden? Wéi kann ech déi Fauscht auswäschen? Ah, okay, Stampfattack. Ja, Stampf, ech hat grad drüber geschwat gehat. Ech mengen, Hä, an déi, déi vun uewe rof kënnt? Déi muss ausweichen. Ah. Ech weess noch nicht, wou du rukënns, lo do hannen am Fënster. A wéi? Ma mam Sand. Ah jo, stëmmt, am Fong déck logesch. Déi jo lo geléiert. Maps. Ja. Voilà, brauchen net méi hei zréck ze kommen. Pyramid. Ja, fäerdeg. An dat man, oh, nervege Geescht. Mee déi huet sech net gewiert fir eran ze goen, ne? Nee. Ass jo gewinnt dout ze sinn. Eeleft Etage. Boah. Wann s kucks, dat ass wierklech nach laang Stéck wéi do robber. Mhm. So, da gi mir bei d'Truh. Was hat mir wat so What the fuck ass dat da fir Stackwierk? Oh nee, Illusioun. Zauberei. Was fehlt denn? Welt der Wunder. Okay. Okay, Kartenhaus bin jetzt zum gestürzt. Okay. Offensichtlech. Sag mal, wie der Schnitt, komm ran. Naja. Oh, oh. Das ist mein Kerl. oh. Mann. Bildsprung. Okay, dat kann och rëm interessant ginn. Ja, Edelstein. Dat ass eng Form vun der Würfel. Cool. Das war gut gemacht. Wann du eng 6 würfels oder wat? Nee, de Edelstein ass wierklech de Form vun enger Würfel. Ja, mee muss eng 6 würfelen, oder? Nee. Ah dach, da kriss de Suen. Rätsel gelöst, aber kriegen ech. Boah, geil, an nach en Edelsteen. Boah. Geil. Eng Bomb einfach. Das ist schon so witzig. Das ist ein Gummi in das Toilette rauskommt. Ähm, okay. Große Schalter. Ah. Komm, gëff mer Suen. Ja. Uff, an deem Hues waren awer vill Geldschäiner dran. An wéi kréien ech deen hei erof, déi eedel Perle? Guer net. Oh nee, he returns. Oh. Wat zwee Geldkischter? Zesummen vermöbeln hei. Okay. Man, die Messer. Alter, wie geil ze ginn. Oh. Tipp mam Geldgeesch am nächsten Raum. Wéi? Ma am nächsten Raum sinn lauter Bilder opgehaangen. Ah. Do ass ee grousse Geldgeesch an zwee geschnidde ginn. Wa mol ee Geldgeescht war. Ah, an sou kënne mir déi Perl tun. Was sinn déi Schwerter gutt? So, domadder sinn fir den Edelsteen. Oh mein Gott, die, oh mein Gott, die Engine. Wow. Oh, déi gesinn nice aus, man, déi Würfelen. Bass du an d'Buedzëmmer gaang oder riit aus? Ech sinn duerch d'Buedzëmmer gaangen an. Ah, okay. Ech erkundege jo do do eppes. Lol, ech stinn um Kapp. What the fuck ass hei lass? Ah, so net ass nach eppes so wéi. Hä, wou ass déi aner Kaart, déi lescht Kaart? Ah, nee, hä? Ah, an dem Schaf, oder? Nee, do ass eng Bomm dran. Ja, do huet ech gesot, do ass eng Bomm. Ech hat gesot, dass eng, eng Bomm dran ass. Ah, oh, de Raum komplett op de Kapp gestallt gett. Ah, déi hänkt op der Toilette. Hei brauchst du Schlüssel. An den nächste Würfel. Okay, lo ginn d'Edelsteng em eng awer dohi gepucht, hä? Oh, ich hun die Illusion gesehen. Schon die Illusion gesehen. Komm einer. Komm. Ja. An den nächsten Putzimmer fonnt. Das wär so schlecht. Du kommt einfach mal Fisch raus. Alles klar. Dat kann schon frisch ne? Eng Base Truh, eng Base Truh. Ah, okay, so. Ah nee, das ist alles im Kopf der Mauer. Dofir kommen die Fësch raus. Ah. Okay. Oh. Ech misst sogar die Truhe besiegen. Okay. Do ass eppes an der Mauer. Lass mech enker zréckgoen. mol net. Oh, si grad kurz fort, Erika. Yes, kee Stress. Nach eng Buedzëmmer. Schlüssel. Oh do, kuck mol do. Hu mer dann do drun. Ah, d'Meloun, oder? Nee, déi beweegt sech net. Ah ja, stimmt, man kann ja... Nee, kann man auch nicht. Pardon. Ah, tut mir leid. Ich muss grad näutschen. Aha, e Schlëssel. Okay. Was kann man dann hei als Wurfgeschoss huelen? WB. Merci. Ah, sou ginn déi op. Okay, ja, da gi mer jetzt direkt. Yes! Nächste Würfel. Oh, sinn déi Würfel der Rei no? Hues de den, an den drëtte Würfel schonn, Joé? Sorry, ech kommen hei nach net. Ah, ok, well ech hu lo een iwwersprong, wann déi der Rei no sinn. Ah, ech weess, wou de kriss, ja. Hm? De Kui, de Luigi kriss de nëmmen. De grénge Würfel? Ja. Ja. Well d'Zäit leeft mega schnell of. Dat ass och däin drëtten, oder? Ja. Okay. Ah, hei ginn well Zaubertricker vun Zauberkënschtler benotzt, déi och scho mol extrem schif gaange sinn, ne? Do sinn och scho puer dru gestuerwen oder hu sech iwwerschat a misste gerett ginn. De Prisong hei. Boah. Geil Sprong. Oi. So. Ass dat e Geldfësch? Jo, lol, Geldfësch. Esou muss man net iergendwéi an dee Prisong ran, ne? Ech hab déi ganz Geld komplett ewech geschleudert. Ja, nach mat hinten ewech gezunn. Mat gestaubsaugt, besser gesot. Kënnt zu Fiat. Mich Waasser opdréien. Ja. Nee, Gold hues. Ah, Fir nëmme so ze kréien. Alter, nee, geil. Ech du mam Vögel hoch. Komm, das ducke die mal op. Ich meine, doranner kënnst du net. Hä? Wou soll ech deen hisetzen? Hei op d'Pult? What the fuck, geil. Äh, Gold hues? Ja. Das ist doch knuffig. Ech meng, déi muss een do an de Prisong maachen, oder? Nee. Zur Fenster rausschmeißen? Nee, bestimmt net. Hä? Ha! Schon geléist. Wou muss een da mam Hues hin? Ma du muss, du weess du déi aner Géigner, déi zu dir lebendig ginn, ne? Wat? Einfach am äh, Regenbogen dich bestrahlen, wann du nach Dingen hues. Am, äh, Ah. So, du brauchst nicht mehr Luigi. Merci. So, okay, ich hab noch einen Raum rein. Moin, Sporschwein. Bam. Ah, okay. Ich meine. Goldvillchen. Goldvillchen! Ich war kurz, wir müssen Fisch essen. Ah, ich komisch, mir hat jetzt der Zauber von. Oh. Money, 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 money. Gëtt och Goldfëscher. Ja, ja, ech hat dee schonn. An der Goldmaus. Ah ja, oh. ah nee, déi hunn ech verpasst. Oh. Ah nee, déi leeft nach. Ech och verpasst. Ah nee, si ass fort. Oh. Lol. Ah, de bloe, am Schwäin ass de bloe Würfel an dann hu mer nach kee Ja, verpasst. ja, ech hunn och grad aus Versehen op ewechgeschmass gehat an Zum Wohl. Dann denke ech, dass dee Raum ofgeschloss ass a mir kënnen an déi nächst Dier. Hues du eppes mat der Waasserkäfeg gemaach? Nee. Okay. Fällt do och direkt näischt an, well. So, da können wir viru goen. Ah, ist rem Illusionen. What the fuck? Oh nee. Mam Spiegeltrick. Ja! Wie geil ass dat? Oh nee. Lol, eng Truh. Das heißt wirklich Illusion, okay. Ah, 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 ah. Ich habe durch Edelstein raus. Da gehen wir vielleicht mal links gucken. Äh, ja, links, ey. Links. Ah. Ah. Einfach irgendetwas verstoppt. Ja. Ja. Wéi hannert dem Spigel ass Geld. Schon den nächsten Edelstein fonnt. Okay. An dem Raum, wou de Spigel ass? Nee, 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 nächste, also bei der ah, Toilette hier. Okay. Was ist die Rito eigentlich, du? Illusion, Erik. Illusion zu schaffen. Ah, dat mam Spigel ass geil gemeet. Da bleiwen noch viele rein. Okay, schon eh Raum verpasst. Oh ja! Nee! Luigi krut den Hutt op. Ja, genau dat do feelt mir och. Genau deen C16 feelt mir och. Hm. Ech verstinn dat mat der Rito, dat muss dach iergendeppes maachen, oder net? Komm, ech wosst, dass hei kommt so, oder? What the fuck, Bügel, Komm, Do stëmmt dat do feelt dach en Ja, ech wosst et. What? Wéi, wat ass mat dem Hutt? Ah, okay. Hä? Wéi vill Fësch? Wéi vill Fësch sinn hei dran? Geldgeescht. Oh. Komm mal her, da. Du bass mäin. Wat ass den Hutt gutt? Also komm so näischt. Komm mal, schau dach ëm raus. Ja. Nëmmen do fir Mee Troll. hei sinn och rëm nummeréiert Zëmmeren. Bam. Okay, do gi mer elo mol direkt nach net hin. Oh. Ech hunn ee Raum vergiess. Nee, grad dohinner. Ja, ja, do ass och de Geldgeescht dran. Ah, nëmme Geldgeescht, kee Würfel. Nee. Ech wäert mat do ass eng. So. Muss een déi 3 Zoossissen do asaugen? Ah nee, du warst, ah, was komplett aner Raum, ne? Ah nee, du warst, ah nee, ich bin nicht. Nee, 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 du hast eng Wäschmaschine, die fehlt. Ah ja. Komm. Oh, erëm eng béis Poubelle fonnt. Also ech hun schon satt mat den Poubellen, ne? Oh wat, do sinn nëmme Fësch dran. Oh, pass op, do kënnt gleich der Geldfisch mat raus. Ah ja. Haut entspukt. Komm, um das dran. Geil, an ein Kerl. Wie viel Geld ass hei? Nee, bon, hei ass nach zweet leschte Raum. Hei sind wahrscheinlich drin. Ja. Was wann Spiegel net do wier, gell? Du weess guer net, ob s du dra wier. Nice. Geld an Kaarten. Wow. Eng Matratz. Komm meiner Matratz. Was lässt Edelstein? Ey, war net hei dran. Ne? Luigi, kannst du helfen? Kannst du die Matratze mal festziehen? Oder ist das unmöglich? Das ist unmöglich, die Matratze zu ziehen. What? Ja, okay, gut. Das ist leicht. Ja, gut. Hä? Mhm. Wéi huet dir dann se Kap da krut? Okay, do ginn ech net dran. Oh, ich muss do ran. Money, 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 money. Ja, das schlägt die Ekel von der Karte. So, an dem hues du was du denn so? D'Futter ass an der Toilette. Oh nee, wat ass elo geschitt? Dat ass eng Illusioun. Ah, se hunn alles ëmge... Nee, hä? Se hunn eis teleportéiert, oder wat? Wahrscheinlech. Gesäit sou aus. Ja, sinn eis teleportéiert. An zwar déi komplett, nee, déi hunn de Raum komplett vertosch. Ah sou? Okay. Okay, ech muss roden, wou si sënn. Ah, dat ass sou ähnlech wéi Versteckspill an eent. Ah jo, ech gesinn. Oh, et kënnt een einfach an en anere Raum. So, wann ech lo links drop, komm ech net eraus. Ginn ech hei ranner? Oh mein Gott, war das einfach... Und nach déi, déi mat Sachen ronderëm schwammen. Du sëtzt Komm. An Event, an Event, dat mécht schon Schued. Zweier eliminéiert, da bleiwen noch zu iwwreg. Komm einer. Wolltest du gerade noch enger Pan op mech schmeißen? Nee. Oh lol. Hues de der Statue den Zylinder ugedo? Nee. Da kriss de mengen ech de leschte Würfel, jo. Oh mäi Gott, Och dee Raum ass voll. Oh nice. Oh Erik, ech weess lo wat deen Käfeg do ass do. Oh nee, dat ass huet eppes mam Boss ze dinn, oder? Nee, dat kënnt dee schäiss Roude raus. Oh nee. Ey, hal op ze posen! Da post du ganz dick Gesicht dann noch. Fucking Poser. Okay, da sinn ech dann in aner Raum gelannt. War das so hei? LOL. Ah lol, die schmeißen Matthias. Ah, de blöde Propeller an der Mëtt drin. Ja, die haben schon schuld. Ah, komm weiter. Bam, bam, bam. So, wir sind noch den hier. Oh oh. Du gehst mal eng Rund stierwen. Ginn hei rover. Okay, jetzt ist bei der Toilette rausgekommen nees. Oh nee. Lol, ech hun de Propeller mat engem Geescht freck gemaach. So mei se Geescht in die Bude gaange sinn. Oh, wie süß. 3 Stéck méi nee krut. Oh mäi Gott, nee, do ass hei gewiescht. Scheisse. Duerch déi huet si aner nees fräigelooss. Si frou, dass si Spigel do ass. Na, dat huet net gefall, ne? Nach méi vun deenen. Bëssen iwwerdriwwen, ne? Petro näischt rauskomm, ma do kommen fucking Géigner aus dem scheiß Genier eraus. Och sou wéi fréier. Hier haben wir so einen spukt. Ja, 20. Oh lol. Du müssen schnell sind und auf dem Auto. Ja. Etage och fäerdeg. Lo mol kucke wou déi Dommen sënn. Goldmaus! Goldmaus! Oh, nee! Komm! Ja! Fir ech mech um déi këmmeren. Komm, schmeiß der Kumpan op dech. Du hast du verdéngt, fir ze liewen. Ei. Da ist irgend noch ein Gegner. Oh mein Gott, du kommst leider rot aus der Lift. Oh nee, mein Ton ass fort, well mein Fernseher ausgaang ass. Okay. ähm, kann schief zu kann ich wahrscheinlich noch mal werfen, ne? Nee, kann ich schon nicht. Okay, gut. Mal rauf. Ja, net drauf, gell? Ach, das war nicht wahr. alles vertoschen, ne? Ja, ist sie so. Hab sie gefunden. Wat ass dat fir e Boss elo? Erënnert mech un de BB aus Luigi's Mansion 1. Äh, die Karten ass auch Nee. Äh, hues du e Plang, wat ee muss man? Ech hunn e Plang. Wat muss een da man? Ma déi kommen, déi kommen awer zur Not un dech, gell? Ja. Mat den Hit, gell? Ja. Stampfattacke, wann se Ah, not dru hunn sinn. ech probéiert, ass net gaang. Oh nee, da ass eng Bomm do. Shit. Ech war einfach déi Bomm dran, Alter. Ech brénge meng Kick mat hier weiter. Eng Yes. Bomm. Ja. Dann ass jetzt noch eng iwwreg. Okay, ech weess wou d'Bomm ass. Bréngt mer dat eppes? Oh, wéi dat rose goss. Hä? Wéi ass net gaang? Oh. Oh mein Gott, dat ass fies. So geht die Luft mat aus. Wie fies ass dat? Schon die richtig sogar erwischt. Oh mein Gott, gell, das ist so fies, dat deet echt fest. Die Dash Fest ass fies, Erik. Mhm. Ui. Wann ech de falschen Hut huelen, ass dat schlëmm? Keng Ahnung. Hm. Mir ass net aus der Schnauz direkt éischt Kéier gepackt. Okay. Also richtig geroden. So, da komme ich aus der heiter Etage verschwunden. Gott, ech muss roden. An ech richteg. Oh mein Gott. Ja, also si hu jo si ëmmer méi schnell gi wou d'Lut ausgaang ass an ech hat ee Moment de Fuedem verluer, mee ech meng ech hat en awer nach sou hallef am Bléck gehat. Oh mein Gott, dat Spill, Mann, dat ass sou gutt! Mega cool. Oh mein Gott, die nächste Etage gefällt auch schon. Oh. Ah, fuck, geil. Sinn um Wee fir zréck. Ech mengen hei praktesch schon een méi. Oh, et geet nach, mä et ass ustrengend. Dat ass wierklech ustrengend. Quasi kee Schlof dëse ganze Weekend gehat, déi 4 Deeg. Mee bon, ech gi mer gläich eng Cola an de Frigo sichen an da geet dat weider. Sou, wou si mer da lo? Bei 12 vu 15, ne? Ja, an déi 12 ass Strandbar. Strandbar, jo dat kënne mer elo gebrauchen, do gi mer direkt hin, Mann. Ouni laang ze zögere, Mann, gi mer op d'Strandbar. Oh, ech muss erëm zréck op mäi E-Kit rëm. Du gëss herno gezwongen fir nees zréck ze goen. Ah, Story oder wat? Ech géif soen, et war boer gell. Mam Fox Reporter. Jo. Ah, ech fueren zwar mam Lift, dann kann ech dat Achievement e bëssen grinden. 50 mol mam Lift fueren. Hm. Oh, ech hu mer d'Strandbar e bësse méi gemittlech virgestallt. Oh nee. Dat Quietschegeräisch. Oh nee. Du wärs dat testen, Erik. Oh nee, wat kënnt? Ech sot net. Oh. Rëm sou domm Gummiente, 100 pro. Okay, da ass eppes geschitt. Was ist hier Knäppchen do? Oder Steckdose? Okay, kann ich nicht mehr. Da gehen wir mam Lift fueren. So, dann schnell ab, op. Gönnt hien sech eng Chips? Ech och. Du hues, du hues den Donschen ugefaangen, ne? Ja. Mhm. De Luigi ganz ahnungslos. Da hänken sie hei schon Posteren op. Oh mein Gott. Oh nee. Ech hu gesot, ech hätt genuch vun den scheiß Poubelle. Poubelle ass scho rëm do. Lo sinn ech awer gespannt, wat lo geschitt. Ich hab dich schon erwartet. Oh nö, Mann. Ass hien domm, Mann? Ween geet dann engem Toad eng Aufgab opginn? Dat muss man eis wëssen, dass ëmmer ee geet, dat wëlle mer net. Hien ass ze al fir selwer ze goen. Oh nee. Oh oh, den armen Toad. Oh nee, laf net dohinner, Mann. Laf iwwerall hin, just net an den do. Oh nee. Ech wëll net dohinner zréck. Huet e säi Smartphone vergiess? Verluer? Hat en och gelivestreamt? Ok. Jo, ma da muss mer jo scho bal rëm an de B2 goen, ne? A mäi Lieblingsraum. Merci Nintendo, dass mer deen direkt nach eng Kéier däerfe man. Ech wosst, dass du géifs fluchen. Dee Raum ass dach schäiss, Mann. En ass voller Salzwaasser. Ah ja. Bitte net méi déi schäiss Inte benotzen, Mann. Bad mechanics, bad. Alter ech fannen sou geil wéi de Luigi seng Animatioune sinn an deem Spill man sou gutt. Oh rëm déi Wanted Geeschter. Ech wäert mer zwar nächst Woch definitiv op Youtube de ganze Soundtrack vu Luigi's Mansion eng Kéier sou duerchlauschteren, mä ech héieren en hei halt net sou gutt, well e vum Fernseh kënnt an e bësse wäit fort ass. Mee holy shit, wat ech ab und zu héieren muss enorm sinn, ne? Besonnesch d'Bossmuseken, déi si jo e bësse méi haart. Lol, so dass mir lol. Wat wëlls du da, du Geschirrkëscht, Mann? Oh, ech hunn schaarf op de Geescht gehäit. Hey Toadie. Komm da gucken. Alter. Ey, geil! Den Toad steht bei mir unter Luft, geil! Lol. Fährst du eng Rad déi komplett liicht? Ah nee, et sinn normal Raten, okay. Oh nö. Hä? Kennt ich da nur den Tod drüber? Hä? Ah jo, stëmmt. Easy. Einfach riwwer schmäissen. So. Du schnell raus hei, ech hei nach stierwen, Mann. Mengem Lieblingsraum. Ah ja, ich muss hier nach den dummen Apparat sichen goen. Ah. Ah, du hast. Äh, ja, an da gi mer déi sichen, I guess. Oh lol, wéi den Toad een... Bist du, bass du d'Leeder eropgeklomm? Ja. Hues du Toad gesinn? Ja. Wéi kënnt een da lo dohinner? Ah, ass d'Leeder hei verhext? Nee. Äh, wéi kann ech dat da lo man? Ah, wann een do drop stellt, kënnt de Generator rop. Ass dat sou? Ah ja. Ich wollte grad so. Da kommt Toad. Nice. Ja, ech weess, wat s de vu mer wëlls hunn. Wann ech gelift. Mam Gesiicht viraus. Jo, seet Toad mer da rëm. Ja, okay, ech weess wou d'Alternativ ass. De ganze schäiss Wee bis dohinner erëm goen. Äh. Den Toad gräift mech dunn op. Mee was de Geeschterwelt. Beroueg dech Toady. Du entkommst mer net. Oh, den armen Toad. Kann ich dich doch rausschmeißen, Toad? Boah. Warte mal, warte mal, warte mal. Lol, den Toad ass bei mir an d'Waasser gesprong. Oh mega lel. Jo, zwar mat een HP verliert. Net mat mir. Net mat mir. Hues de nach en Edelsteen fonnt? Mm -mm. Zwee Stéck feelen. Wo ass de Geescht? Wat passiert da lo? Gold. Ah, den Tod. Okay, da machen wir so. Hoho. Mee trotzdem Tod si mat ze retransformieren, ech mengs. Muss jo wär eppes gebrauchen ze sinn. Jo, ee geet. Kommen déi onendlech oder ass och iergendwann Schluss? Da Ah, dat ass iergendwann Schluss. Oh, da nervt se mech. So, jetzt wird gefunden. Oh. Ja, komm. Ech géif dat dru maachen. Wow, komm heihinner, Mann. Ja, dat ganz Geld ass erofgefall. Komm her, Toadie. Alter, die Musik ass grad dramatesch ginn. Kannst du die Frische machen? Ah, d'Rad. Ja, lol, den Toad ass d'Rad siche gaang. Cool. Ja. Ähm, benutze ich du... Oh mein Gott. Nintendo, please. Hallo? Muss ich noch etwas machen? Ah nee, ich muss drehen, ja stimmt. So. Oh, ey. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, boy, oh boy, boy, oh boy. Lol. Einfach an Tunnel geschoss. Oh. Dat ass belount ginn. Kristall hues de net begéint? Nee. Hm. Ech won net. An nach d'Hierscht Besuch. Besuch. Ähm, Erik? Hm? Der Stream ass rumlaggen. Oh, meng Bitrate ass awer okay. Da misst schon okay sinn. Ja, ass rëm gutt. Dat hat rëm fir e kuerze Moment geleckt gehat. LOL, Fahrwemerin. Wat ass dat dein eescht Nintendo? Splatoon. Ups. Oh. Leckt schon rëm. Meng Bitrate ass awer tiptop. Hm, komesch. Geet rëm. Ah, sou koum de... Ah, elo kënnt de Luigi heihinner. Ech wosst et dach. Wonnert mech just, dass mer nach guer keng Kristaller fonnt hunn. Alles kloer. Sinn ech scho de Béisen? méi funny. Boah, Geld drehen. Wär keen Kristall. Rip. Danz, nee, das ist so witzig. Kommen nach méi? What the fuck? Kann ech den Toad an se eriwwer schéissen? Anscheinend. Hä? Geldkischt. Bal. Oh mein Gott! Mach alles gut, Luigi. Ech hunn grad e Come-Up vu Dima. Et gëtt awer méi witzeg. Mann, et nervt mech, dass einfach keng Diamante rauskommen. Oh, ech krut eng Achievement. Ah, dat heiten ass och fir lues ze maachen. Okay, jo, mécht Sënn. Ech do den Toad duerchschéissen. Wo kënns du hei raus? Oh mein Gott. E Buu fonnt. Och nëmme Geld, nëmme Geld. fest. Bei mir laggt gläich. Ok, merci Dark fir dass du nach eng Kéier erakucks. Ja. Hä? En huet mech schon déck verarscht. Steven ass ech de Béisesten. Dofir haassen ech dech. Oh nee, den Toad gëtt gekidnappt. Wat geschitt dann? Keng Ahnung. Stierwe mer dann? Oh nee, so mer net, ech muss... Oh nee, so mer lo net, ech muss alles rëm vu frësch maachen. Oh, wat mech dat nervt, Mann. Oh. Wou si mer lo? Äh. Okay, nëmmen dee Raum. Ja. Okay, d'Geld op dat schäissen ech awer elo, éierlech gesot. Putain, looss deng Fanger vu mer, Schäiss Geesch. Komm mal hin da, Mann, stierf. Ah, Dark, Mann. Also ech sinn grad a mengem Haasslevel, also mengem Haassstäckwerk, B2 ass dat schlëmmst an dem ganze Spill, Mann. Mir haten virdrun e puer Salzmomenter an ech hoffen dass dee Stack ni méi muss betruede gi well war fir ze katzen. De Lift hei erënnert mech iergendwéi un Titanic Film. Un de Lift am Titanic. Oh nee man, sack mech net. Nee man, net kuerz viru Schluss. Dommen Iesel. Waart mol, klauen déi kleng och? Nee, dat sinn nëmmen déi grouss. Oh, déi kleng schéin zerdréckt, man. De grousse Fetti. Ah. Lo sinn ech gespannt, wat mer als Verstärkung kréien. Hm, gesäit no neiem Motto aus. Ech wetten, dat ass e Burada, oder? Joey? Nee? Nee. Okay, déi Steckdous hu mer jo scho gesinn. Ja, an dat ass och net dat wäert der gefalen. Dat ass säin Ultra Smash, ne? Basically. Oh, dat wäers de awer erausfannen. Ja, dach, ech mengen, et ass säin Ultra Smash. Ma da gi mer elo an d'Strandbar. An Dark, wat drénks de? Ech, ech huele mir eng Cola. Eng Coca-Cola, Coca-Cola. An du Joé, wat gëtt et fir dech? Och eng Cola. Och eng Cola. Ech hunn eng Cola nieft mer stoen. Zack. Zero Light oder Life oder wat och ëmmer. Normale Cola. Normale Cola. Standbar. Zwölfte Stack, mer hunn nach 3 Stäck virun eis. Ah, déi misst mer haut nach packen, wann wann net ze vill sackeg gëtt. An elo kënnt erëm sou eng Art Waasserlevel. Kee Fan dovun. Weess de wat gäil ass? Meng Chipse loungen um PC Tower an déi si elo liicht ugewiermt. Kann ech also behaapten, ech hu frësch Gromperen zu waarme Chipse gemaach. Oh mäi Gott, de Bullshit dee erëm aus dem Mond kënnt, ass schonn nees ze spéit. Ok, Super Sauger, let's go, Dark Virgin Mojito, wann ech gelift. Ma hei, hei bei der Théik kanns de bestellen. Do kënnt och nach den Guigi iergendwéi hannert d'Théik. Okay. Bon, kucke mer mol den Ultra Smash vum Luigi. Muss ech do eppes man oder muss ech, kann ech kucken an iessen? Muss maachen. Oh nee. Ja, das ist den Ultra Smash. Oh, wie geil Ghostbusters. Na, Joey. Das ist Ghostbusters. Boah, huel d'Tapéit einfach mat. Ma jo sécher doch, mach d'Mauer. Wär net ganz d'Haus. Oh! Oh! Wéi? Dat ass lo näischt, mee et huet nees nächst Boss wat ech gemeet hunn. Oh nee. Oh mäi Gott, was ass du da fir e Vieh? Alter, alles kaputt, Mann. Nice. Oh, den Doud nach erinnert mech un Dings Awakening, dee Boss. Okay. Ma da gi mer mol kucken. Ah, ech mengen dat den do Level huet een och scho gesinn, oder? Op der E3. Hey, komm. Dat huet et geschmeckt, he? Ah, dee wëll e Kürbis iessen. Kokosnuss. Eng Kokosnuss, okay. Moment, ech liese gläich. Ech hunn nämlech hei déi, déi Këscht viru mer. Wat haalt Dir eigentlech vun. Wat? Wat? Vu Google sengem Däi vum Guigi sengem däitschen Numm? Fluigi, jo ass ok. Also gëtt Schlëmmeres. Ech mengen si hunn dat awer relativ gutt iwwersat. Ah, kuck, hei ass däi Mojito. Ah, hei kann een an d'Baach. Hues du hei schonn e Kristall fonnt? Joé. Ja, mee awer net do. Mm. Mat Äis oder ouni Duck? Ech meng de Mixer ass defekt. Oh nee. Nee, dat do gëtt mer scho guer net. Oh nee. Kënnt sou eng. Oh mäi Gott. So mer net dass enker dee schäiss Gummiboot kënnt. Nee. Wéi gäil ass dat do erëm gemaach Mann, an dat ass an engem Haus. Ah de Sand ass zeréck. Oh nee, net nach enker de ganze Strand fortsaugen. Lol, Palm. Mermaid, okay. Rip Mixer, ja. Kaputt. Touchdown. Ech hoffen et gëtt kee Salt Boss, well soss soss geet de Boy jo schlofe vu Salt. Hei kriss nach eppes. Guten Appetit. Awer keng Schlaang. Gitt wech, loosst mech a Rou. Oh mein Gott, gell. Jo, das ist herzlich spawnt. Hallo. Den hab ich doch rausgesprengt. Dee Level gesäit cool aus, Mann. I like it. Ei. Oh, du bass so Geschicht, Kolleg. Friess den fucking Staubsauger lo. Do, e random Moien ass an de Stream komm. Oh nee, net schon nees Haifësch. Oh, Pucci. What? Wat ass dat do? Okay, Nummer 13. Let's go. Boah, lauter Gold. Okay, ech versti elo scho wat ee muss man. Dat kéint relativ cool ginn. Money, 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 money. Ass de Boss schwéier oder liicht? Na, ass ass einfach. Ja, okay, ech gesi schon, ja. Ech hu mech no Link's Awakening äh, geënnert, deem ee Bossfight. Yay, kill Toadie! Ah, das ist ein Haifisch schon. Komm, Rudi. Oh, wéi, de kritt mech. Wéi, warte mal, warte mal, wie kann ich de blenden? Muss ich e Pempel op e schéissen? Nee. Mm -mm. Waarde bis en mat sengem Sichel do op de Buener schléit an hänke bleift. Okay. An dann eng Kéier richteg blenden. Ah. Ma da ma mer dech lo zu Fischfutter. Zack, bumm. Ja, okay, den huet och 3 Phasen. Ja, well ech hu probéiert do ënnert den Honnerter ze kommen, mee vergiess et, bei all Honnerter Schrëtter kënnt eng aner Phas. Wär verléieren ech do Liewen? What the fuck? Äh, Toadie, wat wëlls du mat mir? Oh oh, ech brauch Häerzer. Give me heart, les. Thanks. Ah, kann den, wann ich lift, mal sich bewegen? Das scheiß Dingens do. Nee, komm. So, die springen Spitze. Yes. Ja, ich kann eigentlich Katzen. Der Frau bestimmt. Friess dat. An nach eng Kéier. Da schmeiß ich ein Herz an d'Arena. Ech wëll dat. Oh, gëff mer dat Fass. Ah, ech muss et awer raschmeissen. Wann d'Geeschter drop gäien, dann frësst en et net. Nee, ech hu gemisst. Hä? Nice, wann et net geet. Geil. Dei, friess dat scheiß Fass, Mann. So, nee. Oh. Yes. Sou, lescht Phas, komm, dat packe mer dach iergendwéi. Ech waarden op dech, bis du bis du dann. Okay. Ech mengen, du wolls och méi laang maachen, ech héieren, ne? Oh, waart, wat ass dat dote lo? Erik. Hm? Du wolls jo méi laang maachen, ech héieren, ne? Oh, ech maa sou laang bis dass ech fäerdeg sinn. Ok, wat zum Däiwel geschitt elo hei? D'Schëff geet an d'Luucht, Titanic, sot ech jo. Nee, ah, ech hunn ze spéit gecheckt. Ech wollt et grad maan. Okay. Ech was ass de komesch. Name Luigi. Oh mein Gott, schnell. Schnell, Hömpel. Oh shit. Muss ich etwas machen? Nee. Okay. Gléck gehat. Herz, gimme. Ah nee, ech hu gemisst. Ja, do ass en. Let's go. Das ass mega cool am Fong. Mee d'Bosse sinn allgemeng alleguer zimmlech gutt. Ech mengen et sinn zwee déi ech bëssen haassen an een deen ech haasse well e schäiss ass. Blöde Köpf Wasserkanalbetreiber. Nee, ech sinn domm. So, elo schléiss de mat denge Hoken dran. Ja, direkt de groussen. Nice. Hie wëll gär, dass mer éischter fäerdeg ginn. Fannen ech gutt. Da kritt en och en kee schmerzhaften Tod. Nee, an deem Stack hunn ech guer keen Kristall fonnt. An du, Joé? Nee, just een just. Hänkt do um Mound en Nopp? Oh, de Polterpinscher. Hänkt do um Mound. Has du dat och gesinn? Nee, dat ass mir net, ech hunn net opgepasst. Dat hat ausgesinn, wéi wann do och e Knäppche vum vum Lift wär. Kuck, gesäit awer sou aus. Dat ass awer een, oder? An do ass och en Toad. Ass dir net opgefall gewiescht? Nee, den Toad hat ech net gesinn. Mee dat um Mound do ass komesch. Kuck, hei ass souguer eng Kanoun. Warte mol, kann ech d'Schëff steieren? Hues dat Schëff hei erforscht? Net komplett. War e Kristall? Wat? Wéi? Fir wat ass dat do gutt? Hä? Et war lo 200 IQ dobäi. Ah, eng geheim Insel. Schéiss den Toad mat der Kanoun fort. Jo, am Fong brauch ech d'Kanoun dofir net, well mir kënnen den Toad doof mat Mauere futti man, mat den Toad schéissen. Nach en Toad, yes. Sou lues komme mer zum Schluss. Hei, kuck, Dark, kuck eng Kéier, lo schéisse mer den Toad fort. Op de Mound. Lol, do konnt een X man. Wat? Awer kann een déi wierklech an d'Kanoun stiechen? Ech soen der, dat ass en Nob. Joé. Honnertprozenteg ass dat do een vum Liftknäppchen gewiescht. Hues de gesinn wat ech gemaach hunn? Ech krut dofir souguer en Achievement. Ok, jo et ass kee Liftschalter, mee et wor awer, et huet sou ausgesinn an et huet sech gelount et ze probéieren. Do hues de Duck. Den Toad. Den Aarmen. So, lo gi mer op déi geheim Insel. Hä, sinn ech domm oder? Ja, Toad. Wéi, et huet dach geheescht hei wär eng Insel. Ass déi net do? Ah, Toad, sprang mal net dauernd an de Staubsauger ran, wann ech glift. Hä, verstees du dat Joé mat der Kaart do? Wou am Agang do? Ja. Ma do wann X op ass dann wat da gemaach. Ah, ech hu guer net gecheckt wou den X ass. Ech hu geduecht hei wär eng Insel verstoppt. Ah, ah. Dat ass awer hei, oder? Iergendwou. Oh mein Gott, geil. Dat X-Bereich ass einfach so. Moment, ech muss dat enke kucken. Ah, den Toad geet sech erdrénken. Okay. Okay, du wirst die 8 Tour kriegen müssen. Okay. Die 8 Tour kannst du kriegen. Hm. Ja, mee do kommen ech jo net hin. Wou soll dat da sinn? Joey. Ah, Moment mal. Äh. Was am Schëff? Mä ja, dat ass jo awer hei vir virum Schëff, oder net? Wat? Ma déi Insel. Ech kann net direkt soen, oder? Äh, ech hunn schon net keng Ahnung do. Wéi, du hues dach déi Kaart fonnt, oder net? Nee, déi Kaart hunn ech net fonnt, eng ech eng aner Kaart gemengt. Ah, wow. Ah. Hm. Hä? Ass hei alles donkel, oder wat? Ah nee, okay. Schockmoment. A wou ass déi aner Kaart? Ma déi ass wous du déi Schëffwreck gemaach hues. Hues du schon Edelstein iwwerhaapt schon? Nee, hunn ech net. Ja dann ass de Morgang, also wous du Schëffwreck gemaach hues. Jo. Ah do war eng Kaart. Ah jo do, ah jo ok. Do kommen ech jo nach eng Kéier hin. Mee déi aner interesséiert mech lo. Dark, wanns du eng Idee hues, so mer Bescheed, mee. Dat verstinn ech net. Hei muss iergendwéi eng verstoppt Insel sinn, mee ech komme jo mol net un de Strand do. Ach, tot. Oh, oh, déi, dat Faass war eekleg. Voller Spannen. Ech gesinn och do iergendeppes. Oh nee, si gefaangen. Ah waart, do kann ech bestëmmt den Toad riwwer schmäissen. Mee nee, dat mécht jo kee Sënn, oder? Ah dach, kann een och d'Kokosnoss benotzen. Ah, en Edelsteengeescht. En Edelsteengeescht. Hä, ech kapier net, wat ech bei deene maache muss. Oh mein Gott. Gesondheet. Merci. Ui, ui. A mir sammelen hei Doudekäpp, Edelsteng. Okay, da gi mer elo nach deen anere sichen an dann ass dee Raum esou kleng, dass ech keng Ahnung hunn, wou de Rescht vun den Edelsteng soll sinn. Dach, hei am... Hm. Héchstens an engem sou engem Wasserfall. Oh mein Gott, gell. Ech gesinn och lo grad do geet et dran. Spréngt den Toad an d'Waasser, lal. Oder déi Këscht, dat ass och net normal. Ah, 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 ah. E Fändel. Ech ginn net eens an deem Raum hei. Moment, ech, ech komme gläich. Ah, du, de wäissen hues de nach net, ne? Nee. Da kuck eng op de Stream. Och, ah okay, ech weess och den nächsten. Iergendeppes mat där Käerz do. Iergendwéi muss ech déi Käerz uman. Mee wéi? Kann een déi Käerz uman? Oder muss ech d'Käerzen all ausman? Dat wär méi sauer. Oh mäi Gott, sou ech mäin zweete Knache scho verschwuer. Boah, verloosse mer Bikini Bottom. An du sees wou d'Kräiz ass. D'Kräiz ass. Ah, warte mal, kann ich den Teppich fortmachen? Nee. Wéi, wou ass hei d'Kräiz dann? Ma guck eng um Buedem do. Ja. Ah. Wat? Du musst Ah. am Riesestaubsauger fort machen nach fir d'éischt. Ah, okay. Da hu mer eng Ghostbuster Action. Ah, okay. Okay, dann hu mer mol 3 Edelsteng hei. Fehlen nach 3, dat ass jo net sou schlecht. Mee wou déi solle sinn? Hm. Iergendwas mat deene Bulle vläicht do. What the fuck? Okay, ech hu schon 3 Knache verschwor. Wat? Ass sou schlëmm? Ah, dee Raum ass sou schlëmm fir mech. Kuck, Boohoo Amiibo at Dark. Okay, lo geet wann ee fort ass, da geet et. Ah mäi Gott. Oh, d'Mario an d'Peach ass bei hinnen. Uff. Oh oh, Plot Twist. Wow, ech krut Achievement grad. Déi wëlls de, ja. König Boo Amiibo wär heftig, ne? Kann een nee man, Boo kafen an en Diamant op de Kapp setzen. Oh Gott, Nummer 13. E Stack wéi wat eigentlech an engem Hotel net higehéiert, ne? Mee bei Luigi's Mansion muss natierlech 13 onbedéngt drukommen, ne? Fitnessstudio. Fitness Center. Dat lescht Luigi's Mansion Fitness Center wat ech hat, dat hunn ech gehaasst als Kand. War Luigi's Mansion 1 géint dee Muskelprotz, Mann, dee war sou staark. An de Raum war sou enk an alles war am Wee. An hues dech ëmmer mam Boxsack selwer geschlo. Ja, an hei kommen natierlech déi Wayne Rooneys do 100 mol, ne? De Wüterich. Déi gehéieren natierlech heihinner. Hä? Oh! Kuck mol do. Schon den éischten Edelsteen direkt fonnt. Nice. Uh, e Key. Wow. Nach ëmmer online, let's go. Yes, mir sinn nach ëmmer u Luigi's Mansion drun. Dat geilst Spill wat meng ech dëse Wanter rauskënnt fir d'Switch. An definitiv eent vun de beschten dëst ganzt Joer. Ech mengen et war keen anert Spill erauskomm wat besser war wéi Luigi's Mansion 100 pro. An nee Pokémon ass definitiv net besser, kënnt der vergiessen man. 8 Generatiounen an sech nach ëmmer net weiterentwéckelt, come on. Sou lues ass et riwwer mam Tutorial, 8 Stonnen Tutorial Spill. Ah, lo, lo ass natierlech een drun. Dat ass bestëmmt d'Post. Internet geet net. Auf Kanal 3 läuft Musik, die perfekt für den Trainingsraum geeignet ist. Ah, ok, et war net d'Post. Den Eldoradio. Uff, do läit awer vill an der Bull. Do hunn ech eppes am Spigel gesinn, dat gefält mer net. Wou bass de als éischt higaang, Joé? An d'Toilette, oder? Oh, so mer, mir kommen hei an den Onsen. Dat wär jo ze krass. Oh, eng Perl. Wéi gesot, deen een Raum gefält mer net. Lénks oder riets? Lénks Raum gefält mer net. Da gi mer riets. Hei geet an d'Schwämm. Okay, cool. Äh, wat? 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 So lang. So lang geht's rum. Jo 3 Stonnen ass mega geil man, Majora's Mask ass och sou hefteg. Ech free mech wann deen op 100 Prozent oder sou schäiss gerunnt gëtt man, mega geil. Gëtt direkt gekuckt, gëtt sech extra fräigeholl man, awer for sure. Ah hei komme mer guer net dran, hei sinn Handticher, ok da muss mer jo lénks goen. Ah, Pipi do. Mee du schwätz lo vum Any Percent, ne? Also einfach nëmmen all Raum bis Final Boss fräi man. 3 Stonnen, oder? Yes, okay. Oh, ass och interessant. Mee jo, am Ufank lo, ne? Si jo bestëmmt nach net sou vill Glitcher erfonnt ginn oder vläicht Tricks. Okay, Joé, ech weess net wat da op eis zoukënnt, mee gefält mir och net. Huet mat Waasser ze dinn. Ech hätt lo ee Moment kéinte schwieren hien ass deen aus Luigi's Mansion 1, mee nee dee gesäit awer e bëssen anescht aus. Ok, a mir kréien scho mol direkt hei Besuch. Nice. Ah, an mir ginn direkt zerklappt. Well hie mech biichte kommen. Kann ee freck schloen den dann. Du hues et och duerch Oliver ne mee dat ass awer gäil gewiescht ne ass awer hefteg also den zweeten Deel ass jo guer näischt am Géigesaz zu deem heiten. Ech free mech schon deen heiten op eng zweet Kéier duerchzespillen, also wann een e bësse weess wou wat ass an sou. Jo natierlech, all Speedrun fänkt ëmmer e bëssen laang un an dann gëtt dat etappweis ëmmer besser. Mee et ass interessant halt wann den de Speedrun puer mol gerunnt gëtt, wéi zum Beispill Legend of Zelda Ocarina of Time, weess bei IGDQ all Joers hues de dann en neie Shortcut an esou an da mierks de sou etappeweis wéi sech dat alles bessert. Ja, jo, mir kënne klo ganz gären eng Kéier en Cast ofhalen iwwer en Aftertalk zu Luigi's Mansion, wann s de Bock drop hues. Dat ass awer interessant ze wëssen, wéi d'Leit bëssen d'Spill aschätzen. Well et ginn der och puer, déi halt Dark Moon besser fanne wéi den éischten Deel, mee ech mengen déi hunn den éischten Deel och net wierklech gespillt. Okay, dee Spind ass zou. What the fuck? Ah nee, den nächste Raum gëtt schlëmm, net dësen. Also ech fannen den nächste Raum zimmlech schlëmm. Se hunn sou krass un dem 3DS drugehalen, ja. Den ass jo lo offiziell dout, ne? Mee wat leeft hei, Mann? Se verschoppe sech an hir schäiss Schief, Mann. Dat soll hei rauskommen, Mann. Oder kënnt de Guigi do ran? Ah jo, stëmmt jo. Mir hu jo de Pëmpel. Komm mol heihinner. Oh, direkt de ganze Schaf iwwer d'Loft fléien. Okay. Ass lo erëm do dran, ne? Oh oh, Luigi, pass op. Sinn zwar lo gespannt, wat den nächste Raum, wat do op eis duerkënnt. Waart, ech si grad am Kampf, dofir kann ech lo grad net op den Chat kucken. Schued, dass de lo grad aktiv ass. Ze spéit am Fong no allem nach, ne? Majo, tiptop. Hun näischt dergéint. Äh, jo, stëmmt, mierkt och. Och gutt u Pokémon Sonne a Mond, den DS huet dat einfach net gepackt an trotzdem hunn se misste erausbréngen. Jo, mee Pokémon Sonne a Mond huet mol net, ass mol net de Problem dass d'Performance iergendwéi shitty ass, mee d'Spill allgemeng ass halt wierklech net gutt. Mee ech versti wat s de mengs, jo jo, also d'Switch war scho laang eraus an trotzdem huet een nach op där aler Engine Spiller programméiert. Mee de Problem ass jo deen, dass se elo jo dann genuch Zäit hätte fir eng anstänneg Engine ze man, mee wann ech d'Trailer esou gesinn a wat Game Freak sou alles marketingméisseg fir dat Spill mécht, kréien ech e bëssen Angscht, he. A Game Freak brauch sech wierklech net méi unzestrengen, ne. Si knuppe Pokémon op hir Saachen drop an et gëtt verkaf. A wann Nintendo seet hei nee mar besser, vergiess et, Game Freak seet Nintendo wat Nintendo besser soll man. Sou ass d'Realitéit. Oh do ass e Lach oder? Lo schwätze vun deem hei Raum lo Joé. Hä? Wéi? Do kann een iergendwéi erof? Nee, kanns net. Nee? Nee. A firwat gesäit dat sou aus, als kéint een do erof? Vläit do e Croissant? Logesch kann een do erof. Nee. Wéi? A firwat läit do e Croissant? Jo, kee Stress, also wéi sot och dat mam Aftertalk, dat ass eppes fir en aneren Dag, Du bass ne? ëmmer an deem Raum. Oh Erik, deen nächste Raum. Jo, mee ech muss mat de Leit schwätzen, Joé. Da schwätz du mat de Leit, da kann ech spillen. Ech muss awer kuerz e Rätsel lösen hei. Sou, dach hei kann een duerch, kuck, dat ass jo wéi ech sot. Do, ah, ech wollt Ah, do. ech wëll Nee, de beim Croissant hu, Mann. Oh, d'ganz Boxhändsche sinn hei verschwonn. Oh, eng Bretzel! Oh, wat ass do uewen da falsch? Lo sinn déi alleguer hei uewen. Lal. Oh, ech sammelen dat ganzt Geld elo net an. Sou spéit nach un ze man, nee, dat ass guer net gutt fir d'Gehier. Wat? Nach Rätsel man. Och, Ploppap. Do schafft, do schafft eis den Brain dat souzesoen, ne? Ween huet dat? Sou, ween, wéi eng Dier ass et, Joé? Déi uewen oder déi. Lénks hei. Déi lénks. Déi lénks. Solle mer eragoen? Solle mer de Salt kucke goen? Oder soll ech fir d'éischt an déi aner goen? Waars an déi anere schonn? Do muss mer nämlech hin. Ah, déi ass zou. Do brauch een e Schlëssel, oder? Ah nee, jo, si ass, jo okay, si ass blockéiert. Ah. Okay. Wat kënnt dann lo? Wéi, an hei kënns de net weider, oder wéi? Nee, et si scho bëssi weider. Déi Ah, Raum ass scho okay. kleng. Si grad eng Rätsel. Mee wéi ech op eech drop komm sinn, dann ass et gaangen. Mee bis Dat du ass da jo scho bal wéi Luigi's Mansion 1 mam Boxsak. Hie muss seng Hantel op säi Kolleg schmäissen, dat hunn ech mer scho geduecht. A lo klatschen ech hien drop. Ah, e verléiert kee Liewen. Ah. Lol. Direkt en Enker drop. Ah. Scheiße. LOL! Wéi gäil! Boxhändchen ass zréck. Okay, fair ass hie lo net méi sichtbar. Ja, Breath of the Wild gëtt bestëmmt och mega. Ja, dat stëmmt. Dorop freen ech mech och. Ech muss den éischten Deel onbedéngt nach duerchkréien. Also, jo, ech si fäerdeg, mee ech schwätze vun all de Crocs an esou, ne, alleguer d'Schräiner. Vergiess déi Crocs! Hä, dach, ech muss, de goldene Schäisshaufen brauch een dach. Sou, elo kann ech hei den Buede freck man, oder net? Ne? Ne, kann, kann een de Buedem net futti man? Ah dach, waart mol. Nee. Nee, de Buedem, do kanns de et frecken. Okay, awer de Boxsack. Ahaha, wéi cool. Wat ass dat do? Näischt Wichteges. Wow, ech hunn d'Owekäpp, wéi gaang ass dat Rätsel? Oh. Ah, du hungs bei engem Rätsel. Ja. Ma wéi et schéint muss een hei muss een hei eppes man. Ja, mä els, mee dofir ass et schonn ze spéit. Ech hunn op deem Account scho weitergespillt. Deet mer leed. Ah, waart mol. Ach, wou lafen ech dann hin? Dat do gesäit doch aus, dat kann ech da bestëmmt mathuelen, oder? Nee? Ah, an da kënne random einfach eng Goldmaus, okay. Ja, boah, hei schéint lo direkt näischt ze sinn, dann gi mer mol einfach weiter. Du wäerts laachen, awer do sinn nach puer Abonnenten déi nach ëmmer hoffen dass ech zeréckkommen, wat ech jo och maan, mä wéini, keng Ahnung, kann ech éierlech gesot net soen. Luigi's Mansion Theme for the win, man. Äh, hallo? Firwat hält de Luigi net méi op mat. Keng Ahnung. Sou, hei ass d'Rätsel, Joé, soos de. Am Nieweraum direkt. Ah, deen hei Raum hues de nach gemaach, oder? Jo. Okay. Oh nee, ech stéier se grad beim Duschen. Gëtt et hei e Rätsel? Jo, wahrscheinlech schonn, ne? Jo, d'Kamera geet schonn. What the fuck? Lo reest der säi Kolleegen op. Bass du e klenge Wichser. Hä? Explain please how does this work? Ah. Dat dierf man elo dräimol man, wow. Nëmme fir Geld. Wat? Donuts? Hm. Du mengs beim Fitnesstudio méi sette Kaloriebommen dran ne? Fréier war et och e Lafband, mee do huet een kee Knäppche gedréckt, do ass een einfach driwwer gelaf a krut een de Schlëssel. Luigi's Mansion 1 Vibes. Ah, déi Goldspann ass mer scheißegal. I don't care. Okay, dat ass lo dee Raum mam Rätsel, oder wéi? Ja, well ech schon irgendwie so komplett verpennt gegangen ass. Okay. Ech muss lo mol kucken, wat mer hei alles hunn. Also dee Spigel, deen bewegen ech, oder wéi? Ja, dee bewegen ech. Ja. Okay. Ah, do ass, do verstoppt sech kee Geldsak, nee? Dach, anscheinend jo awer schonn. Okay, da kucke mer mol einfach, wéi de Raum ausgesäit. Ah, do, do sinn och Posteren. Ah nee, do tauchen souguer Geeschter elo op, oder? Ah. Wat? Okay, déi tauchen also ëmmer erëm op. Uff, den Oliver seet och de Raum wär asozial, okay. Da sinn ech logesch op dat Rätsel gespaant. Also do si Biller vu Geeschter. Also ech gi mol dovun aus, dass eng déi wou de Poster zesummegeraumt ass, muss d'Matt och zesummegeraumt sinn, mee ech weess lo net wéi eng uewen a wéi eng ënnen ass. So wéi onfair ass dee Boss do? Oh nee, onfaire Boss héieren ech guer net gär. Dorop sinn ech allergesch. Oh, wat ass dat hei? Wat? Dat kann een no bausse rëm? Gäil. Anscheinend ass et ëmgedréint. Mee anscheinend ass et ëmgedréint, oder wéi? Wann ech direkt drop komm sinn. Also esou. Oder sinn déi net richteg zesummegeraumt? Hä? Do ass e Pult, ne? Ah, hei, hei war ech mol enker schnell. Ok, ech hunn aner Problemer gehat an deem schäiss Baseng mat deem schäiss Boot. So, ech sinn ausgerast, Mann. Live on stream. Sou e Bullshit. Der schäiss Int do, Mann. An dann, ah, déi Arena. Kenzer. Hä, sinn ech ze blöd oder hunn ech lo alles falsch gemaach? Alles falsch gemaach. Ah, Mann, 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 Mann. Äh, klapp déi op. Sou, an déi kënnt dran. Voilà. Oh. Ma déi Gummi-Int do, dee Schäiss am Waasserwierk. Déi Arena mat de Spikes. Dee Blödsinn mat der schäiss Steierung. Oh, geil. Oh, wat? Nee, ech wëll net stierwen. Nee, ech wëll net. Oh. Oh mein Gott. Ech hätt sollte Guigi einer schécken. Alter, was ist das denn für ein Macho, Man, ey? Äh, Guigi kéint mol net hei riwwer. Oh shit, Luigi, fal net rop. Oder kann een sech einfach roffalen? Oh, et kann ee riwwer luussen. Wéi gäil. Et kann een net droffalen. Mega schäiss dee Boss, ech soen iech et. Doduerch huet Luigi's Mansion vill Minuspunkte bei mir krut. Also 100 vun 100 ass et net méi. Nee, Spaass. Mee trotzdem, dee Boss war Schäissdreck. Déi aarm Leit déi deen Boss missten testen, Mann. Sou, soss ass näischt hei, soss si mer hei geduecht. Lo gesäit et aus wéi. Ah nee, mir kënnen natierlech nach d'Iwwerraschung. Wetten déi sinn all. Ja natierlech sinn se alleguer unsichtbar. Upsala. Ach, wat drécken ech da rëm? Ah, déi Nachricht. Kriss. B2 ass Kacka, jo. Bei mir och. B2 ass de gréisste Schäissdreck an deem ganze Spill, Mann. An da muss de nach eng zweet Kéier do erof fir dee schäiss Toad ze retten. Ech krut Kriibs, Mann. B2, Mann. Haasslevel. Okay. Verschoppt sech hei nach wieder. Nach een. Ech muss awer de Krunn ausdréinen iergendwéi. Oder? Ja. Ma si déi Schäiss ëmmer erëm un? Ja, si brauchen awer e bëssen, okay. So, hallo. Ass es Zäit fir ze stierwen. Oh, wann de B2 mat Äerch. Ah, dat ass erëm de Schreckgeescht. Ah, de Schreckgeescht, ja, komm. Dee bloen ist jo. Hues du mech ugerempelt? Nee, ech hunn de Buedmantel anstatt him agesaugt. Nee Mann, ach wéi Spass huet dat lo rëm gemaach. Duschzäit ass eriwwer. Lo ass Stierwenszäit. Nee, das ist unfair, der Boss. Sou, wat hu mer hei ënnen? Geld, wéi ëmmer. Jo, et gi bestëmmt nach Skips gewonnt. An ech gesinn de gréngen Diamant. Ok, mä dann dréie mer d'Waasser mol of, denken ech. Kënne mer eis dee gënnen. Yes. Ech hat schon e Kamerabug, ech weess net obs de gëschter derbäi waars, mee am Gewächshaus am Kampf géint de Gärtner ass d'Kamera bei mir einfach an den zweete Stack gaang an ass do einfach hänke bliwwen an ech konnt ënnen blann probéieren dee Boss ze besiegen. Ech war am Fong gesoftlocked, ech hätt herno missen, ah hei kënnt een erop, ech hätt am Fong missten erëm zréck an den Haaptmenü goen. Erëm nei ran. Jo, déck domm. Ech weess och net. Ech hoffen dee Bug gëtt mol nach gefixt, well déck behënnert, weess de. Du, ech sinn einfach do ronderëm gelaf mat der Motorsee fir halt déi Planz ze zerschneiden. Op eemol seet d'Kamera sech, ah jo, de Mann wëll an den zweete Stack. An obwuel de Raum zou war, weess de, ech konnt jo net rop, well et war jo e Bosskampf ënnen. An war d'Kamera einfach uewen iergendwou am Tuerm. An ech war sou, äh. Du schreifs ganz béis Wierder momentan Relvoi. Ech, deng Noriichte kënnen net all duerch. Mega dee Bullshit, ah jo, béist Wuert, Bullshit. Ah, falsche Raum. Sou, lo kënnt de Boss vun deem Raum, vun deem Appartement oder wéi? D'Schwämm. Okay, ech hunn e bëssi raus, wéi geet jo. Du bass nach ëmmer hei? Ja, haha. Oh. Spille mer Waasserball géint deen do. Béis Wieder, jo, ganz schlëmm. Okay. Also dee awer do ënnen kann een wahrscheinlech d'Waasser. Da probéier dat mol schéin. Dat is dat sou. Nee? Nee. Boah, da, da muss man dat mol probéieren. Gëtt en dann déck salty oder wéi? Wat? Wat? Okay, mee ech hu lo e Plang. Yes! Plang ass. Ah, lo, lo kann ech Waasser. Oh mein Gott. Laf, Guigi, laf. Ah, da braucht den Stonn. Wat mécht de Polterpinscher do? Nee! Okay, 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 okay. Nee, waart mol, dat mécht kee Sënn. Hei ass e geschützt, jo. Wéi ass de Polterpinscher do? Ech hunn e Plang, ech muss Stealth Mode dohinner, ne? An him d'Waasser ofdréinen. Wéi, ass dat sou Noob Modus rëm deen sech aktivéiert huet oder wat? Keng Ahnung. Oh! Yes! Elo muss ech en iergendwéi betäuben, Mann. Ech brauch sou e Ball. So. Yes! An d'Fress krut. Elo dréi em d'Waasser of. Endlech kréien ech dat Waasser endlech rof bäi em. Wat mécht den Doggo do? Jo ok wow dorop wär ech jo och komm. Also dass méi grouss Konditioun d'Dieren do ma net man. Wéi gëtt dat do agesaugt oder wat? Ah muss ee lo do ënne mam Luigi kämpfen anscheinend. Oder hänkt en einfach fest hä? Ah, ne, de Sonneball un. Wéi kritt mech dach dout dann. Ja, wow. Wéi? Wat? Dréint Dir d'Waasser erëm op? Ah, en huet och nëmme 6 Liewen, okay. Easy. Kënnt de Luigi do net ran? Du hues en och besiegt, ne? Yes. Okay. Sinn dat do hannen Dieren? Gesäit aus wéi. Ah jo, okay, d'Diere sinn opgeklappt an de Maschineraum ass do derhannert, ja, okay, logesch. Ja, da si mer hei erëm duerch, awer Edelsteng hu mer och net vill fonnt. Wéi gesot, ech maachen dat alles no dem Ja, mir maachen dat, also mir maachen dat live on stream och, well mer. Ah jo, war jo kloer, dass deen nach muss kommen. Oh ja. Ganz iwwerraschend random, sou no one no one roude Geescht mat zwou Zongen. Ah, wat fir e Wichs-Move, hä? Ah, sou e béise Move! Oh, an nach zwee Stackwerker. Ech kann iergendwéi net gleewen, dass et da scho riwwer ass. Bestimmt kënnt nach de, den Stroumausfall oder sou Schäiss. Awer wat de leschten ass komplett de Boss fight nëmmen. Jo, ech denken och. Ech denken elo si mer bal am leschte Level. Oh nee. Ah, d'Kaz kënnt natierlech nach eng Kéier, ja. Ja. Wann d'Cello an de B2 leeft, dann ass de Stream aus, dat soen ech iech direkt, ne. Wann d'Cello mengt am B2 iergendwéi eng ze rappen. Lol, wat mécht de Grond do? Nee, mir kämpfe bestëmmt nach eng Kéier géint déi do. Hä? Firwat ass de Polterpinscher mat derbäi? Dat war mega cool, mee. Hätt kéint amplaz hien ze kucken, hätt kéint nogräifen, ne? Ech hunn ee Moment geduecht, en mécht et, mee anscheinend net. Nö, an wéi ech gesinn hunn, ass d'Kaz erëm Nee, mäi Goldsak! Soulaang et net an de B2 rennt, ass ok. De Kampf war jo mega cool géint hatt. Hm, do läit eppes um Dësch. Ah, eng Schell. Ah, lol. Déi hu mer virdru guer net gesinn. Kann dat sinn? Aha. Ass dat en Diamant, oder? Ass hei eriwwer gelaf. Hä? De Polterpinscher ass och hei duerch. Awer béid Richtungen. Jo nee mäi Goldsack jo. Ja ass jo sou. Ok si huet d'Auer ëmgehäit. Ass se wahrscheinlech do ënnen oder? Ach, kënns du nach gucken hei. Das war eng Fräschen, Kolleg. Ey, déi si sou onnéideg. Firwat déi kleng, Mann? Déi kënne jo guer näischt. Oh nee, do ass och nees den Mofen dobäi. Oh nee, mäi Goldsack. Okay, si ass an den Duschen. Obwuel Kaze jo d'Wasser net sou ganz gär hunn. Mee okay. Oh, wou leefs Was du weg? was den Doku hei? Mécht deen iergendeppes? Déi Kaz leeft och Ist das am ronderëm. Boxsack oder wat? Ja, se ist wirklich am Boxsack. Elo gëtt se erëm zur grousser. Déi hunn Handelen am Grapp, lal. Oh oh, ech net veriergert déi Kaz. A wéi ech kennen ass se erëm 3 Liewen huet. Ja, 3 Schwänz huet si och erëm zréck krut. No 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 no. Ja, wat da soss? Si huet erëm 3 Liewen. Zack, erëm. Da ass ek onnéideg gemaach am Fong. Ja, Nee, am Fong ass et onnéideg Streckung erëm. Oh, si ass jetzt echt do. Naja, eng Etage ass ok, awer keng 10 an de B2 oder sou Schäiss. Dass du wéi scho Polterpinscher dobäi ass. Ja, dat ass mega cool. Nach eng Kéier erëm dobäi ass. Okay, de Polterpinscher weist mir anscheinend de richtege Wee. Mee déck witzeg, dass deen da engem einfach noleeft. Wéi cool. Kann schon am Himmel? Nee. Spielt du. Lol. 12. Etage und dann verschwindet sie einfach. Direkt der Schiff durch. Tschüss. Hä? Ja, Strandbär. Das hat sich einfach an Strandbär da verstoppen gegangen. Okay. Muss das rem dat nämlecht oder ass se méi staark? Ass dat nämlecht. Ja okay, dann net kucken an da gräift se irgendwann un. Wat? Ah, merde, ze fréi. Béise Doggo. Ach, rëm ze fréi. Sech an am Strand war verstoppt. Ja. Lol, den ass souguer am Bild. An de Polterpitch ass och am Lift mat derbäi. Wéi cool ass dat denn? Huet deen iergend eng Roll an deem Kampf? Wahrscheinlech bewetten dass hien herno de Finisher ass. Dass déi Quest endgülteg an du Katz och veriergert. Ah komm. Wat soss de voll ze verléiere Kaz. Ess deng 3 Liewen. Komm, miet, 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 miet. Nee! Amplaz dass ech se huelen, huet se deen aneren. Ok, ech muss déi Schinn eliminéieren. Ich hab mein Doggo Angst. Weiß ja nees alles voller Geeschter. zwou Minutten net dru kommen. Ah, komm. Nach eng Kéier, mee du verkréichs dech well déi Wéi domm. leeft, wou leeft se dann hin? Wat muss ech man? Ah. Okay. Goldmais. Oh, ich will Goldmais 50. Also am Strand war schon an. Nee, da geht nach eine Etage hoch. Oh, wat? Ja, komm. Wollt mir erst was auf du brauchst, da stirbst du mal. Warte, ich kurz hat net agesaugt. Ah, Mann. Das kann man so scheißen. Ah. Katz, wéi dat zerklappt gëtt. Oh oh, dat gefällt mir guer net. Jo. Déi Herrschaften, wat wëllt Dir hei am Lift? Dir hutt hei näischt ze verluer. Na lass geet et. Okay, sie sind halt durchgekommen. Ja, mein Doggo ass mal durchgekommen. Hanne. Oh nee, wirklich. Ich bin noch im den Spiel mat dem Zauberhüte, okay. Ah, okay, jetzt direkt. Okay, ech waarde op Luigi. Komm. Wéi sitzt an der Toilette oder wat? Ah nee, da ass e Goldgeescht dran. Komm, lo kriss de endgülteg eng allerleschten fort. Lo hunn ech dech. Stierf! Dës Kéier bass de fort fir ëmmer. Ja! Déi Katz ass Geschicht. Ich muss safe fallen, oder? Okay. Ah, du hast noch erst sonst. Oh, mal op, wéi Stockwerk do hin. Oh, wie vielleicht dat dann hei. Okay, dat kann man auch noch. Ah, direkt nein, okay. Oh, geheim. Vorratskammer von Teil. Mee fair geet mäi Stroboblitz net? Ah, firwat geet de Stroboblitz net richteg? Jo, gutt Nuecht, Doug. Merci, merci. Ech hoffen, du has och e bësse Spaass beim Nokucken. Den Doggo gëtt mer dauernd Liewen. So, weg mit dem Drecksvéi. Dat fir ëmmer. Ah, fir ëmmer. Wat de Polterbinscher domat ze dinn hat, weess ech zwar lo net, mä okay. Oh, I did it. Yeah. Ha-ha! Upsala. Oh, yeah. yeah. Oh nee, net lecker eng Poubelle. Bitte net. Oh yeah. Disco, okay. An déi Musek ass wierklech gäil. LOL. Einfach den Sound op geil huet. Naja, so einfach kriegen wir den net. He? Dat hunn ech mir scho bal geduecht. Dierf mir do tanzen? Dat hunn ech mir scho bal geduecht. An do ass och direkt schon en Juwel erëm. Oh mein Gott, seng. Okay, dat Spill mécht mech fäerdeg. Dat Spill mécht mech eng Kéier fäerdeg. Oh wee. Was hei nach? Also Soundtrack ass och wierklech nice. Ah lol, jo stëmmt jo. Wéi cool ass dat do? Hues de dee gesinn, Joé? Den Edelsteen, dee mofen? Nee. Mega nice Referenz op Super Mario Bros. An dann huet se eng Klatz. Quasi eng Cutscene. An déi Spaßgeschicht. Oh, déi Tasche hei ass och zimmlech kuerz. An nächsten Edelsteen. Musek ausgaang. Mhm. Oh schön. Instant Bosskampf oder wéi? Luigi ass sech do och net ganz sécher. WTF? Da bin ich da. Motherfucking gentleman. Okay. Mee de Luigi danzt och. Ja. Okay. Bei dem Beat doch sicherlich. Wat muss ech man? Oh nee, se wëll Revanche hunn. Hey, wat muss ech man? Wéi ech verstinn net. Ma deen äh, Dingen huet den äh, den Button. Ah, festhalten, okay. Penthouse, okay. Ah, ech hunn e gesinn. Ja, wéi halen ech e fest? De festhalen muss enke mam Wheel bestëmmt eng Kéier. Staubattacke man. Ah. So. Ah, do ass. Ah, das sind anscheinend net. Okay. Ja mee wéi, ech hunn dach de richtege geholl. Sou, e bësse Knochen ugekaaft. Vill Goldsponnen hei dra sinn. Ah, ech weess rëm net wat ech maache muss. Ah, okay. Hues du rausfonnt? Nö, net wierklech. Du seng Perücke un, ne? Muss ich doch wohl machen, also. Mee firwat geet dat dann net? Verstaubsaugt denn dann einfach net? Der Controller gleich platt oder was? Oh, gruselig. Oh. Rein da. Oh yeah. Groovy. Krass, okay. Komm sou een komischen Ding. Ah, ist das einfach nur Teleporter? Ah, nee, das ist eng Steckdose, oder? Okay. Hei feelt en Dësch. Ah, do ass och den nächste Kristall. Ah. So einfach. Mhm. Dat war den éischten. Ey, wat leeft dann hei of? Leeft hei fir op Dauer verbinnen. Nach ee Kopfhörer. Okay. Na klar. Oh mäi Gott. Eng kleng Eissak ass hei. Nice. Das war vum zweete Spill da. Okay. Da war wunderbar. Goldfisch oder dran. Lol. Das war geil, Nils aktiviert. So, de leschte Stack. Mhm. Sondern gëtt nach schwéier. Oh yeah. Mee fir d'éischt ginn ech lo nach an de Musekraum staubsaugen. Mario? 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 Oh, ech spieren e Buch. Wait, what? Ja, déi danze Ballerina do ënnen. Du schmeiss him mat Popcorn. Kréint ech deem säi Brëll of? Hä? Wéi kréint ech deem säi Brëll of? Nach do, Joé? Ja. Ech kréien déi Brëll net drop. Ech hunn eng Kéier mat Stammrad probéiert. Ah, mat Stammrad. Wat was dat fir eng Empfangscomité? Wat war dat fir eng Funktionalität? Okay. Mega geil. Wéi wäit kommen ech denn duerch? Ah, lo geet et. Okay. Oh, en extra Level kënnt lo, oder wat? Ah nee, ech kommen op de Balkon. Ah. An do ass och eng Nout verstoppt. Okay. Na klar, kritt ech rëm Empfangscomité. Ja. Dir wëllt mech verarschen, Jungs. Okay. Zäit fir de leschte Stack. Wo bass de, Vicky? Komm mal hin. Was gëtt de leschten? Puh. Penthouse, ja. Nice. Oh, do ass déi Klont. Oh lol, do ass en... Hä, hannert dem Lift ass en Edelsteen. Oh, ass déi salty. Mario. Oh nee. Kinnek Boo en sammel deen. Nice. Nach een. König Bu. Oh nee, ze maache jo elo net alles nach eng Kéier. Also et kann alles kommen, just dat Boot net. Mee wéi? Hm? Wéi kritt ech déi geplant? Ah, okay, du musst da. Oh, wie viel Leben hier wird. Ah, das ist so ein Daumen-Geescht. Oh shit. Nee, da, du olle Hex. Wichser! Wo schminkt die sech rëm? Dat kann schon denken. Okay. Aufgeschrieben, nein, du Trotz. Ey, Einer. was sind das für Werte? Also jetzt auch wirklich verdient, angesaugt zu gehen. Eng Fest, oh, nicht so. Ah, déi wëll ik jetzt och net. Da muss ich 4 Schlüssel fannen. Du hast, ah, shit. Endlich schwer, ich sie gehabt. Oh, yes. So viel Geld zu sammeln. So, und ich muss von vier ufänken. Wéi, gestuerwen? Ja. Ah, rip. Nee, Gott sei Dank net. Komm mal rüber. Du olle Hex. Komm. Du bist aber auch gestaubsaugt, du. An sie ass tot. Oh mein Gott, da schminkt sie sich nach virun dem. Oh, komm. Mario sou schaarf drop. Ënnert dir schwären seng Wand spréngt. Ja, okay. Ah, Dark Moon Easter Egg hei vun der leschter Villa. Nice. Nee, dat ass déi éischt, oder? Déi zweet Episod. Das zweete Spill, ja. Nee, mee d'Villa ass déi. Ja, déi éischt. Déi éischt. Wéi kënnt elo Flashback oder wat? Oh, oh. Gischt. Oh, wat? Notiz. Oh nee. Hm, wat muss ech dann dohinner schmäissen? Pëmpel? Nee, sécher net. Nee, do muss ech eppes anescht hikommen. Ech mengen d'Finall maache mer awer e Méinden. Okay. Si grad, keng Ahnung, ech hu e bësse Bauchwéi. Ech gi lo nach Schanke kafen an dann mengen ech maan ech awer Schluss. Äh, wat? Ah, da verléieren ech meng Schlësselen. Déi bleiwen do leien. Ah sou, okay. Jo, ech porte mech dann an d'Labor. So. Ey, wat leeft da elo? 9 Stéck kënne mer der kafen. Naja, dann gönne mer eis déi. Ähm. Hm? What the fuck mécht de Buhu do? E fappt. Oh Gott, dann noch e Zäitlimit dobäi. Na toll. Majo léif Leit, dat wor et mat Luigi's Mansion fir haut. E Méinden dann, jo, de Final Boss an am beschten d'100 Prozent Opléisung, souwäit mer kommen. Ech wënsche jidderengem en schéinen Dag, et ass jo scho bal moies. An eng gutt Nuecht gewënscht. Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Ciao.